Bon tardi, bon tardi fanatico di deporte tur. Danki pa den sintonia di Mina 24.7 Bos di Boneiro. Awe ta ki dia? Awe ta djaweps kaba 4 di mart di aña 2021. Mas ku klaro, mas ku klaro ku nos tin un kantidat di informashon deportivo pa bo, tantu riba tereno lokal komo riba internashonal. Mi por kuminsá bisa bo ke ekipo di Juventus a kue nan promé tres puntonan ayer den e kampionato aktual di futbòl. Ora ku nan sabi di gana un panada di ekipo di Uruguay den kontinuashon di e kampionato 2020, 2021. Aya banda nan den un wega elektrisante, e ekipo di Barcelona di Spaña a enfrentá Sevilla tambe di Spaña ayera pa Copa del Rey. E ekipo di Barcelona ta gana ku skor di tres panada i ta pasa pa e gran final di Copa del Rey mas ku klaro. Nos tin pa bo tambe un gran kantidat di informashon deportivo. Nos tin pa bo tambe ku hungadornan òf un hungador di Hulanda ku a pasa pa e selekshon di Kòrsou, ku ta e hungador segun mi Anita. Nos tin pa bo tambe un kantidat di informashon pa lokual ta trata beisbòl di Grandes Liga. Kiko mas bo por spera den e programa aki di Deporte mi 94.7? Sinta duru Feli! Sinta stret wati! Pasobra awe tantu deporte lokal i deporte internashonal nos ta waña pitin pam pum! Bala bala! I nos ta bek den un seshon di deporte. Un bon apetit pa ta bai kome awor aki. Un bon probecho pa bo ku a kaba di kome kaba mas su klaro. Pa tur esnan ku ta sinti ke branchi lo ta un punto di emoshon i si bo a siña awe pabien bai bo lo bin. Tur kos bon awe bo fecha natal. Awe ku ta kuater di mart kaba di aña 2021. Por sierto ku nos tin un primo di nos na liña ku ta Jurik Marchena, nos ta bai kombersá un rato kuné mas su klaro. Un bon tardi primo, bon bini serka nos i si bo a kome kaba òf si bo ta bai komiendo un bon apetit i si bo a kome kaba un bon probecho. Primo, tene ke bisa bo stem a net down, ta ke pasa? Bo stem mester ku jeitu, ku pep, paso Barcelona gana ayera, Barcelona ta den final. Korekto, nos a wak e wega i e wega tabata elektrisante. I E wega tabata ku hopi spanning den dje men ta bisa. I ami ta tin fe, pero primo bo a kòrda kiko mi a bisa fe un prinsipio, ku karé di kabai esun ku sali lastu ta bin gana, awè nos ta den final, nos no gana ni asi pero nos ta ta den final, bo a komende sea kopa òf subkampion pero nos ta bai pa kampion. Pa comprende si den La Liga tambe ta asina nos ta bin, carrera di cabay. Den final nos ta bin cu punto y nanishi nos ta bula Atletico. Bon, pa abo ayera ta cuatro hungador di wega, di e wega djayera. Messi no, el ken Messi. El ken Messi. Bon ta Ando cu e respeta. keeper, e keeper, pero Ah, e wel, play of esey the mi ta match, bisa e bo, play of esey the mi ta match bisa mi bo. mi ta duna Ter Stegen, e Ter keeper. Stegen, Ter Stegen. Si, Si, si. te ta esun cu a salba Barcelona. Sigur, sigur. Pasobra e pinalti, Semper si te ta no cu salba nos. e pinalti anterior y ta tur cos tur luz a paga. Sí, no, pero nos ta completo. Ok, e prome El gol luz tabata ta un joya di gol di Osama Dembele. Perfecto. Sí, un bol tira for di area y den 90. Pa fo'i dieseis la bente. Corecto, tremendo gol. Sí. Ya, con bo a mira e hobennan di di Barcelona mofeyera? E hobennan mi mi ta sinti falta di di Riqui Puig den e wega of e guy color scur nobo e ma biba mi sa su nomber e guy color scur nobo cu a drenta. Nan tin cuminsa laga Busquets nan aki sinta un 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 tiki canto. Bo a comprende laga e guy Yone hunga den den medio campo. Bo a comprende so medio campo mester mester hoben pa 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 por core tambe no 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 mane Busquets Busquets ta el el a bira grandi no bo a comprende. Ya, pero na bo na bo forma di mira kua ta e hobennan ku a profilá mihó ayera den e wega di Barcelona, e hobennan? E hobennan ku mas a profilá ayera ta De Jong, antobra ku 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 Pedri? Esun otro, Pedri, si, Pedri. Pedri a un joya di wega ayera, Pedri. Korekto, sigur sigur. Pero mi ta kontento ku Busquets, Busquets nan tin ku buska un manera kuné. Bo a komprendé? Koeman ta un tiki kapricho, einan mi tin problema ku Koeman. Bo a komprendé? Bo ta papia di hóbenes, bo bo ta papia di hóben, bo tin kuminsá buska un manera ku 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 Busquets anto ku Piqué, e gai grandi nei, kuminsá buska un manera ku nan. Ya. Den e parti drechi si Barcelona ta manera un poko swak ayera ke hungador no komo e hungador di Dest. Blief? Dest. Dest, si korekto. Si, E no si, por a maya pasa, ku e no por hopi a pasa. fayo, hopi fayo, hopi Si, fayo. hopi fayo. Shandino Si, Desk. si. Bon. Tu tu be ke prome bai laga nan kita e bala Nan feje. kita e Por bala menos feje. sinku pa seis be nan kita e bala feje. Te ke me mane desgusta. Pero bon, no purba anto pasa e bala no. Pasobra mi no mester un hende riba e área, pero ku man pretendé kuné tambe. Bon, la bisa mester dun'é mas tempu pa e hunga i e ta inspirá konfiansa den hungadó. Awel, ya, nos nos ta dun'é wak kiko ta pasa yori no. Ok. Pero m'a kontentu kuné di e parti ku e hóben. Bo a komprendé? Pero mi problema ta tin buska manera ke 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 e e e tiki grandi ne. Bo bo a komprendé si? Mi a komprendé. Pero un komita mi preguntá, bo no mira ayera Kon e wega tabata ku un un animo tremendo dikon primo? Djadumingu ki mi ta mi ta pronostika gampion pa Barcelona paso nan tin ku bai regala esei na e presidente nobo atardi ora ku nan kabi gana. Ba ba komand'é si p'esei nan ta bai djadumingu ki. Ok pero E presidente ta bira presidente ku un kopa den su man. Oye, pero djadumingo awor tin un tremendo partido tambe entre Real Sí, pero Madrid esei y empate Atlético. esei bien, esei no worry cu ne empate bien, esei ma pronostipique caba empate. Bo a pronostica empate? Ok, Empate. bon. Pero al be al nos ta felicita bo y tur e fanaticonan di Barcelona, nos tambe ta fanatico di Barcelona mas su claro, cu e victoria di ayera di ekipo di Barcelona tres pa nada, un dado momento nan a mustra cu nan ta superior di Sevilla, pasobra nan a caba di gana Sevilla den e campeonato di Spaña ya y ta sinku gol na fabor y sero kontra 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 Sevilla den dos wega. Tremendo, mi tambe contento cu nan. Ok, ora bay awe tempo bay e tempo a wega bay ora extra bo a sinti cu ya caba tur cos a dicidi. Con por laga paso ya no coge nan spiritu caba no, nos a tin nan den no den no man te cu nos dobla nan mara den saco minga den saco e cason nos a tin nan caba den nos man, ta cla nan ta, morto nan ta ta. Ok. Nos ke yama bo danki pa drenta den nos programa awe, Jurik, y nos ta keda pendiente pa e siman aki pa nos wak ki Barcelona ta hasi. Barcelona ta bin pa Copa, Copa. Mi sa kiko Real Madrid ta bai haña di Copa del Rey, esei ta nada. Wak pa nan por logra yega final den den Champions League of den La Liga. Pero La Liga mira e skur pa nan. Pero bisan buska manera di kue Copa, kue numbi kas, Copa. Ami ta bai kue un djadumingu aki. Cueste lo que cueste, copa mi ta bay djadumingo so mi presidente nobo tin cu haña copa tardi. Ambo, ok. Bo comprende? Tranquilo primo, ayo wegui ladron. Ayo wegui ladron. Bon primo. Danki, feliz atardi. Danki, e galiña come bon primo, e galiña come dushi. Un tin galiña pa mi e siman aki? Lòt pa mi gana e galiña atrobe. So ora, ora cu bo gana un coe, come mas dushi ainda. Sí, no? Ora cu bo cumpr'é. Esta bon. Ayo, primo. Ayo, big ladron. Yaro. Nunca ni come slime. Dino, Jurico. Por nada. Por nada. Por nada que come. Juric Marchena, contento en su corazón, Barcelona del alma. Ayer el equipo di Barcelona gana. Viniendo cas back, nos a mira que equipo di Juventus ayera a gana ku skor di un pa nada. Nan a gana ekipo di Uruguay i nan a kue nan prome tres puntonan ekipo di Juventus. Un pabien na e hoben Jobs ku a hinka e gol i bo por mira bo por skucha parti di e narashon ora e gol a kai di ekipo di Juventus. Nan a bai skuch'el. Skina. E ta kla. E ta bai krusa. E ta krusa! Kita di kabes ki nan pañeran. E otro cabezazo di Zuniga! Tiro e bala e bala e bala e bala e bala ta den gol! E bala ta den gol! Roderick Jobs den e rebote ta pusha e bala den net ora cu Zuniga kop. Bo mes ora tene. Blief, derecho autor? Esei ta nos colega Renny Winklaar den un tremendo narracion. Bo mes a scuch'el y e bala ta den gol, e ta den gol. Roderick Jobs, hungador cu a bini for di Corsou, ta forma parti di ekipo di Juventus y trempan el a manda e video pa mi, el a manda e video, e mes a mand'e pa mi, e di tio. Wak, men ka gol ayera tio. Trempan mi ta sinta mi skucha tio. Na, e ta bon, e ta bon. Bal la pena i nos ta felisita bo, Roderick. I bo mester a sigui ke bon trabou, sigui hasi bo best den ekipo di Juventus. Nos sa ku, ya, ekipo di Juventus un ekipo grandi, un ekipo ku un dado momento tabata tin su momentonan di gloria, ya. I awor aki tòg nan ta mustra muestra di rekuperashon, ekipo di Juventus. Ya, ekipo di Juventus nan a gana dos wega. Un nan a pèrdè protesta, ya esei tur ta konosí pa tur hende kaba. Pero al bij al mester bisa ku tòg Juventus ta mustrando muestra di aliento pa lokual ta trata e parti sigur di ekipo ki mas ku klaro. Pa lokual ta trata ekipo di Uruguay, dos salida, dos derota, mester buska punto den di tres wega. Si bo mira bo tin nuebe wega pa hunga, dies ekipo tin. Bo no tin punto te ainda. Ekipo di Uruguay ta hañ'é obligatoriamente ta buska punto den e siguiente wega. Ya, mester kuminsá buska punto pasobra ku ta un buelta so e kampeonato aki ta bai. Kampeonato aki no ta bai mas buelta, anto e ora bo ta haña bo obligá na tin ku buska punto mas ku klaro. Ban spera ku esei ta e kaso. Pa lokual ta ta e parti ei sigur. Mas pa lokual ta trata deporte, nos a haña un informashon aki na nan di nos amigu segun mi Juni Gil. Sua ku nos tin e ok. Segun mi ku ta tin a manda informashon pa nos di un hoben talentoso tambe ku tabata den selekshon di Hulanda ku a pasa pa e selekshon di Kòrsou. Vernon Anita di e selekshon di Hulanda pa selekshon di Kòrsou. Bon notisia deportivo. Ya, esaki ta Juni Gil segun a mand'é pa nos. Ya, ke men di sigur un un notisia alentador pa e selekshon di Kòrsou, mirando ku tòg ta notisia, no? Tòg bo mira ta notisia pa lokual ta trata e parti aki sigur mas ku klaro. I e selekshon di Kòrsou tin kompromisonan bastante serio na momento ku e selekshon di Kòrsou ta bai enfrentá selekshonnan fuerte i e selekshon di Kòrsou tin e obligashon di gana i sigui bai pa asina e por yega Mundial Qatar 2022. Ta otro aña ku Dios ke. Mester ta nos ta drenta e luna tambe kaminda ku ta bai tin tambe e eliminatorionan den Sur Amerika akinanan. E luna di mart akinanan eliminatorionan ta kontinuá den Sur Amerika i mester bisa ku e selekshon di Brazil ta lusi tremendamente bon. Selekshon di Brazil no tin niun wega pèrdí te ainda. Selekshon di Brazil ta markando pouta bayendo dilanti ya. I nan ta buskando nan klasifikashon pa Qatar 2022. Mesun ku esun di Argentina tambe ta moviendo bon tambe. Selekshon di Argentina ya i un selekshon ku nos tin ku tira bista riba dje ta e selekshon di Colombia. Selekshon di Colombia mester buska moda di sali fen mala racha ku nan ta den dje si nan ke klasifiká pa Mundial Qatar 2022. Colombianonan tin bon hungadó. Pero simplemente cos no ta saliendo bon pa e seleccion di Colombia. Y bo mes por mira, Ecuador tambe ta un seleccion tambe cu a bini cu por la goma manera nan ta bisa pa yega mundial Ecuador y no descarta posibilidad e forma cu nan ta bayendo aki cu nan tin chance pa clasifica pa mundial Qatar 2022. Bon, pa nos tira un bista i analisá tambe ayer nos a papia huntu ku miembro di Konseho Insular ku ta Daisy Coffie na entrevista ke ta tin ku nos. I entrevista tabata bon, nos a analis'é den tur su faseta kon e entrevista a bai i esaki tòg a mustra ku Coffie tin basta konosementu pa lokual ta materia di deporte mas ku klaro. Algo tòg ku a a touch nos un tiki ta e movimiento di e stadion di playa aki, ke men di stadion prinsipal di playa, pa hib'el e Norte Saliña. Nada kontra, e ta bon. Pero e ta laga mi kòrda un dado momentu, temporada ku mi ta forma parti di Bonerianse Volleyball Bond, Bovobo, su direktiva, a hiba, mi ta bisa ta bai pasa mesun kos ku ora bo ntende, no komprende mi malu, a hiba volleyball sa ki FBSF i bel e Kompleho Deportivo Jorge Nicolaas. E kantidat di hende ku tabata bishita volleyball nunka. Complejo Deportivo Jorge Nicolaas no a risibí e kantidat di hende mas. Ya, den BSF aki nan na playa aki patras di un banko, ku nos tur sa kua banko ku den playa aki, tabata multitutnan di hende tabata bini bin wak volleyball. Masha hopi hende mes. No ta wega. Mi tabata forma parti di Boneriaanse Volleyball Bond. Pero nunka e momento di gloria no a bini mas, moviendo ku e parti di volleyball hib'el e Complejo Deportivo Jorge Nicolaas. Mi ta spera ku e desishon ta bon, òf a lo ménos ku e lo sali bon, ku hopi hende lo haña kaminda pa bai vèlt di Rudy Boezem, ya, ku lo traha un fasilidat kaminda ku hende ta bishita e lugá, bo sa kon? I pa asina e tin un akogida. E parti di e stadion di Playa ta un stadion ku ta sentral. E ta sentral pa tur, tur, tur habitante di Boneiru. E ta sentral pa Nikiboko, e ta sentral pa Tera Kòrá, e ta sentral pasobra den sentro di siudat e ta. Den sentro di siudat e ta. Ora nos a tende ku un damentu tin pensá di traha un stadion na Veld di Rudy Boezem, e plan ta mustra tremendo, ya, sin lugar a duda. Pero den mes rosea, bo ta pensa ku un dado momento kosnan a kambia. Kosnan por kambia anytime. No ku den aña pasá nos a entrevistá diputado Kroon i el a splika nos ku un dado momento e stadion di Playa ta keda, ya. Pero bo ta mira tambe ku tin kambio den momentonan aki, ku un dado momento si e stadion di Rudy Boezem keda kla, stadion di Playa kisas lo no eksistí mas, ya. Kisas lo bira un un stadion flat. Kisas nan lo us'e pa otro metanan òf nan lo displasa e stadion kompletamente pa lokual ta trata e parti ei di uso di e stadion di playa. Ya, ta planesnan ku tin, ta kosnan ku tin, pero ta keda e punto kaminda e stadion di playa ta sentral. Sentral. Ya, nos a mira kiko a pasa ku vòlibòl, mi ta bisa ku ta pasa mesun kos, pero hamas i nunka vòlibòl a un akohida mas manera e tabatin den playa, ora vòlibòl ta drai den BSF. Antobra, ta bon pa djis tira un bista i opservá e partinan aki tambe. Si mester hasi kambio, kambio tin ku bin, ya, pero analisá i hasiel i hasiel bon tambe, mas ku klaro. Esei ta e parti ku nos a analisá di henter entrevista te ayora huntu ku Daisy Coffie, ya. E tabata riba un level, e tabata riba un nivel bon i sigur sigur su preokupashon tabata e fasilidatnan deportivo tambe ku nos tin i sigur sigur un di e puntonan ku nos a toka tambe i nos tin ku ripitié ya i esaki ta bai pa e diputado konserní tambe ku ta Pablo James Kroon no ku nos no tin ataká señor James Kroon personalmente no nos ta kon refresh e men di djis. Ke men di pa e komprondé ku tin kosnan den bida ku tin ora si bo a tuma un desishon robes, korigié, ya, korigí e desishon ku bo a tuma robes. Ta asina ei ku un dado momento beheerovereenkomst, ya, ta duna na ekiponan awor aki ku ta pidi beheerovereenkomst pa sierto tereno. Pero atrobe bo ta sali fe punto di bista ku, i semper mi ta ripitié, ta imposibel, ya, bo bisa praktikamente insólito, ta e palabra bon, insólito ku un ekipo ta traha un vèlt, bo ta usa tur e hungadornan aki praktikamente tempu ei pa nan sakrifiká anochinan largu. Bashando beton, vlender vloer, vlektu waya, saka altura, drecha fence, hasi tur e kosnan aki, nan ta pidi bo un bayera overeenkomst, bo ta ninga nan komo diputado, pasobra esei a sosode. ninga nan komo diputado, pero bo ta parti tereno tur kaminda awor aki pa beheerovereenkomst pa otro teamnan. E no ta lógiko, diputado Kroon. E no ta. Nan a no ta klai raspá. Ya, ekipi La Sonrisa meresé di beheer e parke di La Sonrisa. Meresé. No ta kos ku bo ta bisa asina ki ai mi ta laga nan beheer e. E loke nan a hasi na e parke, nan meresé di beheer e parke. Bo tin awor aki un parke destruí kompletamente ku no ta duna niun señal ku di rekuperashon. Ya ku nada ta wòrdu hasi. Nos a papia ku un miembro di La Sonrisa, esaki tabata siman pasá. El a bisa nada ta pasa por nada. El a bisa covid a bini e tin su kosnan malu kuné. Pero danki Dios pa covid no tin un ABCS na Boneiru e aña aki. Pasobra si ta tin un ABCS na Boneiru e kos aki lo a bira un desaster. Dikon? Pasobra kiko ta por pasa? Un dado momento e ABCS bo no por tene riba un veld asina aki rumannan. Aruba, Boneiru ku Kòrsou den kontienda ku Sint Maarten den un ABCS inkreibelmente bo no por tene ya ku un veld asina aki. Anto obra ta bon pa e instansianan konserní i e diputado tambe tuma su responsabilidat, sali fei birou, bai La Sonrisa Ballpark, bai wak e situashon den parke aki. Ya, ku ta un parke ku ku so dei frente e hugadornan aki atra, pero bo mira awor aki den dekadensia ke ta, no ta wega. Mi ta rekomend'é tambe pa e bai Little League Ballpark, e tira un bista na Little League Ballpark, wak ki dekadensia e parke aki tambe ta den dje. Mi ke men di, si den e parke di Little League aki kaminda ku tin futuro den di mañan den beisbòl, kisas den sòftbòl mester hunga, bo ta kere ta wega? Ku un parke por ta asina aki? E no ta fásil. Tin kosnan bon tambe ta pasa, no ta kos malu so ta pasa. Bo ta haña drechamentu di e vèlt di ATC pa pone yerba artifisial, ta kos bon ku ta pasa. Bo ta haña e vèlt di Rudy Boezem tambe próksimamente ta bai haña yerba tambe i posiblemente e stadion nashonal di Boneiru ta bini aki na e e na e parke di Rudy Boezem aki, ta kosnan bon ku ta pasa. Pero echo si ta, manera señora Coffie a splika ayera, mester tin un struktura. Anto loke nos no tin awor aki na Boneiru. No tin un struktura unda nos ke bai ku deporte. No tin. Ya. Antobra nos ta tin un parti kaminda ku mester a tene un meeting, ya, pa wak na unda nos ke bai ku deporte aki dies aña. E kos si nunka mas a tuma lugá. Nunka mas el a tuma lugá. Ke mende ainda nos ta den un limbo unda nos ke bai ku deporte aki dies aña no unda nos ke ta ku nos deporte. Ta kosta pa para riba i pa para ketu mihó bisa i pa asina por bin ku struktura unda nos ke bai. Ya. Mi ta spera sinceramente cu tin oido pa loke nos a trece dilanti. Aki aya bo ta mira cu tin oido si. Mi a pasa na e parke di Little League, mi a mira cu nan a kap poco di e palonan di nim parti pafo. Pero, ya, bo kap e palonan ei paden, no ta un bista. Si bo bai La Sonrisa bo al par parti pabou tambe kaminda mi a bisa cu tin un cantidad di palo di nim a crece, nan a pasa kap poco di e palonan parti pabou tambe. Pero atrobe e rais di e palu a keda inanan. Ente e palu ei, si e krese grandi, e ta sker tur muraya ku tin. So e palu no ta hasi wega. Loke bo a hasi, bo a kape, bo mester a sea bora un tiki den e tronkon, anto bo a pone sea korosin òf sea ta shushi, anto mara un paña. Esei ta pa putri, ya. Kape asina ei, e no ta muri. Bo a kape si, bo no ta mira e palunan di ni mas. Pero e rais a keda bou e ta bibu bibu. Esei ta e bèrdat. Pero òl be òl, ban spera ku ta bai tin kambio próksimamente. Federashon di Biliar di Kòrsou. ku nan kampionato nashonal bola dies, ke men di Kòrsou tambe ta keda move pa lokual ta trata nan parti di biljart mas ku klaro. Danki na Michael Alvelo ku nos ta haña masha hopi informashon di biljart di Kòrsou. Ki ora ku bo ke e ta manda informashon pa nos. Hermano Arvelo un danki di kurason i bo por sigui konta ku nos di Deporte Mi 94.7. Biljart tambe na Kòrsou ta den movishon kompletamente den movishon i ta esei ta e bondat pa lokual ta trata sigur biljart di Kòrsou. Nan ta den movishon konstantemente. Finalmente nan mi ta bisa tambe ku mi no ke ta negativo, mi ke ta gewoon trese kosnan dilanti di un forma kla i raspá. Biljart di Boneiru, manera nos sa, su kampionato a para totalmente i nan no tin un kampionato e aña aki mas pa e temporada aki. Te ougùstùs mas o ménos ta pensa di kuminsá ku e kampionato nobo di biljart. Ya lo bira ta 2020 2021 mas ta bira 2021 2022. Hecho si ta ku un dado momento kada federashon bo tin ku trata nan ku e rèspèt nesesario. Anto den e asuntu aki di biljart e federashon di Boneiru no a wòrdu tratá ku e rèspèt nesesario. Den e sentido ku ta tin terseranan ta basá sa promé ku e federashon mes ku ta bai usa kompleho deportivo pa bakunashon. Ta imposibel ku un federashon no ta wòrdu pone na altura òf e ta pone na altura despues ku terseranan sa kaba ku ta bai tuma e edifisio einanan pa bakunashon. E no ta bai rumannan. Ki maneho ta wòrdu hibá akinanan? Promé ku mester sa ku ta bai usa edifisio pa bakunashon, ta e federashon ku ta usando e zal kaminda 2 mes i bilyartnan ta. Ya, akinan bo ta bolbe mira atrobe un desòrden. Desòrden esaki bo ta yama el'e. Ya, ke men di, wak p'e ku no pasa den futuro. Pasobra bo ta keda manera ke federashon i ai, ku nan sa o nan no sa, nos ta ku e zal us'é gewoon, ya, nan asuntu. E no ta bai asina rumannan. E no ta bai asina ei. Anto pa tersera nan sa promé ke federashon mes ku nan ta bai usa e zal. Ora ke presidente a tende ku nan ta bai usa e zal, el a bèn e wòrdu i ba pasa un koi mi ta nos no ta sa nan ta na altura mes. Kiko esaki ta? Mas serio ke konan si rumannan. Ya, laga nos traha mas profesional posibel. No a usa e palabra así. Djis aki rato no lubida, Nochi Willem tin su programa Trae Noticia y bo ta baña bo hunto cu su invitado awe cu ta Elvis Chingashu. Ta den programa awe cerca Norwin Concepcion Willem. No perdiele. E ta tin Clark Abraham prome. Ayera e tabata tin Daisy Coffee y awe Nochi Willem tin Elvis Chingashu como su invitado den su programa. Mas pa locual ta trata deporte, deporte mi 94.7. Awe nos tin pa bo cu Injomar Inchi Piternella DT di Victory Boys. E ta bisa ma bin Victory Boys pa haci cos grandi. E men di Injomar Piternella, Inchi Piternella ta bisa el a bin Victory Boys pa haci cos grandi. Injomar Incho Piternella despues di a dirigi e team di Undeba, Union Deportivo Banda Bou, awor ta na banda ariba cu e team di Victory Boys, segun nan ta informa. Inchi cu a yega di campeonisa cu Centro di Mguito ta un di e entrenadornan di mas experencia cu tin na Corsou, mas cu claro. Nan ta bisa djamars den conversacion cu prensa, el a bisa cu el a bini Victory Boys pa haci cos grandi. Ya, e team di pariba tin hopi hoben y el a reforsa cu algun homber di experencia manera Kenneth Kunst y Charlie Martina, segun nan ta informa. Pitanella ke pa su team hunga futbol alegre, esey ta loke e ta para p'e, pa e team di Victory Boys. hunga futbòl alegre, mas ku klaro. E ta bisa nos ta lo trata di kue mas tantu punto posibel trempan pa yega kaye seis, esei ta palabranan di Injomar Incho Pieternella. E ta bisa tambe e tim ta fuerte den mediokampo. Na su opinion nan tin un bon defensa i ta trahando ariba e hòmber gol, segun nan ta informá, nan ta trahando riba un goal getter, e hòmber gol. Nan ta bisa, e ta bisa tambe Injomar Inchi Pieternella no mag balotá niun ekipo. E dinámiko DT ta konvensí ku lo bai ta un bon aña pa e tim di Zapater i bisindario, esta Victory Boys. E nòmber mester bisa bo Victory, Victory Boys. Hm, great. Nos yegando 20 pa den su enemino 24.7 ku ta Bos di Boneiru, mas ku klaro. No lubida mañan ku Dios ke ta bai tin futbòl atrobe, otro transmishon en bibo di mi 94.7 Bos di Boneiru den bos di Renny Winklaar hunto ku Ryan Martha i tambe Siki ya e kamaramennan ku ta traha pa Bos di Boneiru. Awor aki den un sistema nobo di High Definition, HD, i 4K, ke men di ta di Mi sa, mi por bisa bo ke koe ta, mi ta, mi ta profesional. Mi tin ku pisa e kon mane pa pone riba papel to. Decha bo kabes Feliciano. Mi no ta komprende nada di e kon ei. Un kos si mi sa ku ora mi wak televishon ta ta limpi limpi. Mi ta mira niun sneu, mi ta mira meko ku ta. Mi sa ku ta futbòl ku nan ta pasa di di mundial ku koni. Limpi limpi e pantaya ta. Nechi nechi. Wèl wèl e pantaya ta mas limpi ku limpi. Nechi nechi. E koi ta manera ku bo ta sinta ta wak futbòl djafó nei. Ku serio. Ta ta Boneiru mes nos nos tin e teknologia altu nei. Pero portugues ta djafó. Portugues no sa tin nada naturalisá bira boneriano. Nan por a nase na Portugal, nan a bini aki nan den añanan ku nan a tin, nan a bira boneriano kaba. Nan a bira. Nan pidi so di pasport portugues sin, di Portugal? Ta straño. Ta straño. Bo no tuma hulandes nunka? Ta straño. Djabièrnè awor ta bai tin Young Boys Estrellas. Esaki ta un tremendo partido rumannan. Pasobra tur dos team ta bin Feyenoord esa liña. Por cierto cu e ekipo di Young Boys no a keda contento cu e veredicto ya duna cu ekipo di Vespo a gana e partido y nan a apela e decision ya di e comision di protesta ke men di ta bay tin un di dos tanda pa wak si e decision ta keda mesun cos of ta bay tin cambio. Ekipo di Young Boys no a. Hasi mesun kos ku Juventa a hasi, ku no nan ta nan ta tuma e protesta, e protesta a wòrdu entregá, nan no ta apelá riba e desishon ku a wòrdu tumá, pero ekipo di Young Boys a bisa ku no, nan ta bai den apelashon ku e loke a pone ku nan a pèrdè partido kontra ekipo di Vespo. Presisamente ta ekipo di Young Boys ta enfrentá ekipo di Estrellas. Esei ta. Djabièrnè, mañan ku Dios ke. Ekipo di Young Boys den momentonan aki no tin punto i Estrellas tin un punto. Ya. Men di e wega ta bai ta sumamente interesante pa lokual ta trata e parti di e wega entre Young Boys e ekipo di Estrellas. Mas ku klaro. Anto djadumingu, ai djadumingu. Mi primo ne Bernabi na. Max Sumter, tur esakinan nan ta kana, nan ta eila, nan ta bisa si, awor si nan ta bai plama ATC ku kiko ku torno, nan ta gana un kantidat di kos. Mi ke bisa nan keda trankil. Bo ta mira kon trankil ekipo di ATC ta. ATC ta trankilo, suavesito, bo mira no tin ansha, no tin nada. Bo mira. Ta hendenan ku di flamingonan ki ta kana anshá ku kone ta kana tur spantá. ATC ta trankil ruman. ATC no tin e preshon riba dje ku flamingo tin. Ño mira? Pasobra flamingo ku tur e talentonan ku flamingo tin, nan ta obligá na gana di ATC. Pero esei tampoko no ta sigur. Ya. Den forma ku ATC ta bin e ta hasiendo su trabounan, Reuso Santiago ta hasiendo trabou, henter e plantel, henter e kolaboradornan di ATC ta hasiendo nan trabou, mucha yònnan ku ATC hinka den tim, anto e ora ei ku e eksperensia ku nan ta ganando awor aki diferente den mucha yònnan ei, aki un par di dia ta ken por para ku ekipo aki si nan no bai ku e hungadónan. Ya, ken por para e ekipo aki? Ke Remy. Ya. Mark Sumter, e plaka ku bo hinka den e tim, e plaka ku sierto hungadónan a gana, sòru pa nan hunga bala bon. Ta e preshon ku bo tin riba bo awor aki, pa bo san gana. ATC ta underdog, ya, e tin niun preshon, e ta favorito, pero echo si ta ku un dado momento nan ta bende nan kueru karísimo. T'esei ta e bèrdat. Kla i raspá pa Atlético Flamingo. Ami ta fanátiko di ATC, mi ta keda fanátiko di ATC, mi ta biba ku ekipo di ATC, òl be òl, esun mihó ta gana si. Esun ku hunga bala mihó i ku hinka gol, pasobra gol ta konta, te ta gana e partido mas ku kla. Bon, nos ta yegando kuartu pa, awe si nos sigu pasa nos sponsornan nèchi nèchi. Ayer nos a tuma bastante ora, kasi un ora largu nos a entrevistá señora Koffie ayera den tremendo programa ya ku nos tabatin di deporte i awe sigur nos ta bai tuma nos tempu pa pasa nos sponsornan suavesito, despasito manera ta kustumber pa lokual ta trata e parti ei. Nan ta bisa ku Jurgen Klopp no ta dispuesto pa laga ningun hungadó bai. Ya. Barcelona ta pasa pa final di Copa del Rey, mi a bisa bo caba, y Gareth Bale creciendo den su wega, segun nan ta informa. Waluigi Buffon, nan ta bisa pa cuanto aña mas bou di lata. Waluigi Buffon. Pele, Rey Pele a ricibi e prome vacuna. Ya. Rey Pele a ricibi vacuna. Uhum. Ya. Bon, e manager di Yankees, Aaron Boone, mester hasi operashon na su kurason, segun nan ta informá. Men di manager di Yankees mester hasi operashon na su kurason. Wèl, saktamente kuartu pa kuartu pa un den su Mino 24.7 bo ta siguiendo e programa Bos di Boneiru su programa deportivo Deporte Mino 24.7. Mas ku klaro. Bon. Bela bati aki. Bela bati pa nos bai ku nos kasnan komersial. Mas ku klaro. I nos kasnan komersial ku ta hasi e programa posibel, ku ta El Tigre Transport pa Santi Pie di Split, ta serka El Tigre bo mester ta. El Tigre ta bende mas barata ku tur otro kaminda. El Tigre ta brabo brabo den trabou. Pero mansu mansu den prijs abou. Feliciano a dal un cana pero cuarto por a bati mi tin cu corta pa mi sigui. Cu corta numa Feliciano pa por sigui. Mare E tuma Feliciano e marcha para pum sosega pum bebe awa pum y sigui awor sigui awor sigui awor sigui awor sigui awor Ta cuenta ka bebo Ta bo no Ay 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 Cabes di mundo. Na lubida djis aki rato trae noticia cu Elvis Shingashu como invitado den programa di Nochi Willem. Ya, si bo tin pregunta prepara nan pasobra cu El Nochi ta bay ta djis aki rato riba ta capa. Claro. Y mi ta bisa El Tigre Transport pa Santi pidi spet acerca El Tigre bo mester ta. El Tigre ta bende bon barata y El Tigre su material di calidad tambe. Ya, esey ta. Garantia, nos a usa e aros ultimo di El Tigre, e aros ku bo ta pone klenkunan, tremendo tremendo aros ruman, sorry pero tur klenku a keda nechi nechi pegá dor mi amigo Max Sumter, tremendo, El Tigre, wiuw, brabo brabo den trabou, manso manso den prijs abou. Carniceria Latino, bo mesa pa e tremendo tremendo galiña ku ribsnan, Carniceria Latino mas ku klaro, ya, nan ta warda bo. Bo mes sa bin cumpra bo galiña djasabra awor cu bo ribs masha dushi mes anto e arepi pampuna con por keda fo. Carniceria Latino. I tambe New World Supermarket serka Long Chun Chang Zeng e Chines Sing Seng, anterior pariba anterior pabou den Sacha Montaña, tur ta kumpra na New World Supermarket. Ackerman Auto Supplies ku nan modelnan di auto Hyundai, Mitsubishi tambe Ford, modelnan 2021 a kaba yega, pasa i admira nan den e showroom di Ackerman Auto Supplies. JC Herrera ku su Ah ok wow awe awe nos ta klok si awe di reunion wel si si bo ta bo ta hañando rason si bo bo ta bisa bo ta hañando rason awe nos a sali shona nos a sali fo'i cuarenta kaso di covid aktivo nos a bai 55 awe pa tur ta na altura kòrda kuida shonnan ya. Un kos mi ta bisa, Feliciano ta haña rason. Ke tu bai ku e fecha yega pa bai bo mesa pa pa e medidanan wòrdu alargá, e ta bai tin subi despues ta bolbe baha atrobe. Si, si, si. Feliciano ta hañando rason, 100% rason. Kere mi. Bo ta ripará kos, e kos ta bira manera un kos ègt manera Feliciano a bisa. Ya. I manera bisa bo Ackerman Auto Supplies ku Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Esei ta Ackerman Auto Supplies. JC Herrera, ku su Amstel, su Heineken, su Vita Malt, su Malta Amstel, tur esakinan di JC Herrera i no lo bida riba nan Suldia i tambe Amstel Bright. Napa Auto Parts, tur piesa pa tur auto, spark plug, platina condenser, beren, puntias, Napa ta keda Napa, Napa Auto Parts shonan, ya. Un kos tambe ku ta un tiki alarmante tambe ta ku no opstante ku e kasonan di covid a subi bai 55 awe, e hendenan ku ta den karantena ya nan tambe ta subiendo rumannan, nan ta subiendo pa 96 pa kasi yega shen. E problema ta sinta ku si e kosnan aki ta real, mi ta spera ku nan ta real tambe, ya, pasobra mi sa semper bai ku e dia ta yegando pa alargá e medidanan, semper bai e kasonan ta bai ariba, ta algu ku nos no ta komprondé. Si bo mira Kòrsou tin 150 mil hende, nan tin 60 kaso di covid aktivo. Nos ta ku 20 mil hende, nos tin 55 kaso di covid aktivo. Sinku ménos ku Kòrsou, ku tin un poblashon muchu mas grandi ku nos, di 150 mil hende alma ta biba na Kòrsou, nan tin 60 kaso, nos ku 20 mil alma, nos tin 55 kaso. N ta wega, nos no ta bayendo den un situashon bon pa ku covid aki na Boneiru. Weima Boneiru ku su fèrf Valspar, e fèrf ka yega i a pega. Valspar bo ta yena Weima, Weima, Weima Boneiru i semper bai bo mesa Ossie ta warda bo ku un smile riba su kara i su kru pa yuda bo tremendamente bon ku e fèrf Valspar. Nan ta traha yabri tambe, Good Lucky ta situá den edifisio di Weima. Weima ta bende tur tipo di kuashi. Weima ta bende tur e sistema di instalashon di gas, ya. Weima ta bende tambe generator marka Firman. Nan tin tambe e power toolsnan marka Stanley tambe ku ta zaagmachine, boormachine, klopboormachine, grinder ku tur esakinan. Weima ta kompleto ruman. Nan tin torobon merikano, nan sinku galon di fèrf blanku ta sin mas barato riba merkado aktualmente, ya. I Weima tin karetia tambe ku ta krewa. Weima ta bende bo tambe gran kantidat di bout ku mur tambe. No, ta bo mes tin ku pasa i mira kuantu kos bo por kumpra den hardware aki ku yama Weima. Weima ku a bin pa keda, Weima Boneiru. E tambe Special Security Services pa seguridat di bo kas, di bo negoshi, pa seguridat tambe di bo apartamentnan, tur esakinan ya. Special Security Services. Transporte di plaka tambe ta nan tin e tremendo tremendo transporte di plaka ku nan transporta plaka ku un truck blinda. I tambe nos tin tambe di Loteria Spa Boreal kaminda semper bai bo ta un ganador. Loteria Spa Boreal ta da bo wega di number tantu di Kòrsou komo di Boneiru ayera pero primeramente esun di Boneiru ya i no lubida ku tin un tremendo kampaña ku bo por gana ora aki Diferente premio ya ora bo cumpra kantoor ora bo cumpra na kantoor e numero di Loteria Spavo Real. Ayer a gana seta un campaña cu ta hunga den cuminsamentu di april. Ma di e luna di maart aki bo cumpra dos dollar of mas bo ta yena bo nomber, yena bo adres ya bo numero di telefon tira den buzon. No tira bo papelnan afo pasobra tur ta valido cuminsando e luna cu nos ta dentro aki dos dollar bay ariba bo ta tira den buzon na Loteria Spavo Real. i bo tin chèns di gana de premionan fabuloso ku tin. Ayera sali na Boneiru 89 91 den kabes, seis ocho 47 di dos i a sali shete nuebe 98 di tres premio. Den kabes a sali na wiki number Kòrsou 57 83, 80 13, Shete kuater 35. Ta esei numbernan ku a sali tantu na Boneiru komo na Kòrsou. I tambe un seña tambe di Pòmp Stashon Rincon pa bo tènk trankil. Pòmp Stashon Rincon nan ta wardá bo bin tènk i no lubidá ku nan tin zeta pa motor awor aki tantu di diesel komo di gasolin. Nan tin zeta pa motor. Fábrika di Blòki Balentina tambe ta huntu ku nos. E blòkinan masif, e blòkinan hòl. Pa kabesia pa pilar, banki beton, mesi beton, tur esakinan di fabrika di bloki Balentina, mas ku klaro. I tambe nos siña nan tambe di Punta Blanco Chicken Farm, pa e winda mas tierno, mas dushi di mundu, tin nan ku ta kuma na Punta Blanco Chicken Farm. Mucha skolnan mi a laga sa ku webunan di win ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. I tambe nos siña nan tambe di. Auto City BV, ku nan Honda, Chevy, Suzuki i tambe Isuzu. Auto City ruman, e kas di outo aki na Boneiru, pasa wak modelnan 2021. E Honda Civic ta una beyesa. Auto City ta warda bo. I Bonaire Builders BV, e kasnan ta bon traha, e kasnan ta nechi traha, e kasnan ta tremendamente bon na kaminda bai Nieuw Amsterdam. E kasnan traha dor di. Bonaire Builders BV nos amigu Herbertje de Jong mas ku klaro ku nan telefon shete sero un seis tres 58 i bo mester sa Fundashon Kas Boneriano ta kontentu ku e kasnan traha dor di Bonaire Builders BV i Quitair pa tur heavy equipment Quitair porta bentana aluminium tur esakinan Quitair ta bende ya nan ta bende porta i bentana di aluminium nan ta bende tambe na Quitair. Ya, nan ta bende tambe tegels tambe y nan tin heavy equipment tambe na Quiter. E Tung Fong Store, ya, na Kaya Corona pega cu Quiter, Tung Fong Store. Tung Fong Store ta e lugar caminda bo por haña tur cos pa bo uso personal, bo por haña tambe un gran cantidad tambe di perfume etcetera tin na Puerto Feliciano, ya. Tur esakinan na Tung Fong Store, mas cu claro. I nos strea tambe, bo mester sa, nos strea ta kantornan di number ku ta rònt Boneiru i nan tin dies kantor di number rònt Boneiru nan di nos strea. I no lubidá ku nos strea, ya, bo por kumpra 25 dòler di un kuater sifra di un punto di benta na nos strea. I nan tambe ta bisa bo ku ora bo kumpra number serka nan, bo kumpra dos dòler òf mas, yena bo resibo, bo nòmber, bo adrès, bo number di telefòn, tira den buson. I bo tin chèns di gana e premionan fabuloso na kuminsamentu di luna di aprel. Esaki Ingrid ku Ruth ta bisa bo di Nos Strea, Nos Strea Boneiru. Rònt Boneiru bo ta ofisina di Nos Strea. Ta lo pena di Nos Strea. I tambe Flamingo Party Rentals, tur mesa pa i mesa ten shei vende Toyo Bestel Grill, Flamingo Party Rentals mas ku klaro. Nan ta warda bo pa bo bin hür bo stul, bo mesa, bo paña mesa, bo tènt, bo shei vendesh, bo tayo bestek, bo grill na Flamingo Party Rentals. I tambe kria bon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro, tur kuminda pa bestia na kria bon. I no lubidá ku djasabra awor, ya, kria bon ta bai tin su marshe, ya, su marshe djasabra awor, ya. E men di prepará bo pa e tremendo marshe di kria bon. I Malas Surinaamse Eten, mañan ta djabièrnè, mañan ta bai kome na Malas na Norte Saliña, na Kaya. Cacique, ya, einan bo ta bai dal bo bon cuminda, ya, bo bon cuminda Surnam, bo bami, bo nasi, bo roti, moxi moxi, loke sea, bo ta dal antobra cu galiña na forno, antobra cu cabrito na forno, cu tur esakinan, hopi dushi mes. Mala Surnam sa eita foi mitad di 12. Bel 782 1586, 782 1586 pa bo hasi bo bestelling di bo kuminda mañan ku Dios ke na Malas Surinaamse Eten. I tambe Union Mini Market tambe na Kaya Emerenciana awe nan ta risibi fruta i berdura fresku i no lubida bai wak ku nan e mandarein pasobra e mandareinnan ku nan tin e dianan aki ta masha dushi mes masha dushi mes sin pipita i mi ta bisa bo ta kome e mandareinnan no unu so dos tres bo ta kome pasobra ku nan ta zut zut. E mandareinan ku nan ta risibiendo na Union Mini Market, ku nan ta risibi tambe. Mango we, mangonan tambe ku nan tin tambe ta tremendo ruman. I Happy, Happy na kaminda di bai Lak seka Estelin ku Igor, bo mester ta mañan ku Dios kende ta abri i bo por saboreá tur kos a la plancha. Ya, a la plancha mañan ku Dios kue tur kos ta a la plancha na Happy na kaminda di entrada di bai Lak, di entrada pa bo kuminsá kore pa bo bai Lak. Ya, si no bo pasa Don Paranda, sigui kore un tiki mas, lora un maro bes, bo ta haña happy. Bo ta mira containernan y nan ta keda abri den oranan. Bo pensa, prome cu djesoso nan ta keda abri den oranan. Djasabra nan ta abri, djadomingo tambe nan ta abri cu cumindanan suculento. Y tambe nos tin tambe di Constante BV tambe, Constante BV, ke wc-nan eficiente, wc-nan cu ta gasta hopi awa y tambe algo cu ta bende masha hopi dianan aki tambe ta e veneno pa mata. Of mata pa onkruid, ya, pasobra ku awor ku awasero kai tur kaminda bo ta haña onkruid, awel nan tin e veneno ku ta mata tur onkruid. Esei ta Constant BV di Lisha i Patun Saragosa. Shete ochenta sero sero diesinku ta number di telefòn. I Valgreen tambe, e kompania di Walter Valverde, ku ta ofresé bo e tòp di granit pa bo laba plato i tambe tegels. Nan a risibi tres container di tegels awor aki i e tegelsnan ta bai manera pan cayente. Bo por yama Walter Valverde riba shete sero un sero kuater diestres. Shete sero un sero kuater diestres ta nan number di telefon. I tambe Flower Shop Soho. E Soho Flower Shop tambe di Daniela. Si bo pasa Tera Corana Ranch bai pariba, bo ta haña na bo man robes e Flower Shop Soho. Masha bunita mes parti paden y bo ta mira tambe e flornan cu nan ta ricibi for di Colombia. Ya tur siman ta ricibi e flor fo'i Colombia, mi sa masha bunita mes. Anto bra nan tin un flor tambe cu dura dos aña tambe. Dos aña, bo no ta kere, dos aña ta habri e ta cera, e ta habri e ta cera, anochi ta cera. Esaki tambe nan tin pa bo na Flower Shop Soho y un regalo bo ke haci cualke hende, Flower Shop Soho, mas cu claro. Por ultimo, mañan cu Dios ke, no lubida, mañan cu Dios ke den nos programa di deporte mi 94.7 nos ta bay tin Deportista di Luna di Freibiwari. Ya, esey ta mañan cu Dios ke, no perdié. Bon, ya invitado na Chiwela mi yega caba cu ta señor Elvis Singashu. Na Chiwela su programa ta riba television tambe awor aki, ke men di keda pendiente pasobra no falta mucho pa e programa ranca sali. Feliciano? Aha, adios. Nicky Boko ta campeon, Nicky Boko ta campeon, Nicky Boko ta campeon, no tin riba Nicky Boko. Nicky Boko ta campeon, Nicky Boko ta campeon, Nicky Boko ta campeon, no tin riba Nicky Boko. Como muchi bario, ma siga Nicky Boko, Santo Nicky Boko, Nicky Boko, mei mei. Hunga cu malgo, forti chiquito, hunga de parida malay, haya del birthday. Nicky Boko ta campeon, Nicky Boko ta campeon, Nicky Boko ta campeon, no tin riba Nicky Boko. Nicky Boko ta campeon, Nicky Boko ta campeon, Nicky Boko ta campeon, no tin riba Nicky Boko. Forti chiquito, saca la sirena, toca Willy cuarta cerca la la venda. Aún más vida grande, mi que grande sí, tu nos antepasados para guianza. Nicky Boko ta campeon, Nicky Boko ta campeon, Nicky Boko ta campeon, no tin riba Nicky Boko. Nicky Boko ta campeon, Nicky Boko ta campeon, Nicky Boko ta campeon, no tin riba Nicky Boko. Wep, wap, wep, wap. Ocupado, ok. Ay, familia Rafaela. Campeon nos ta, Ay, familia Clarena. campeon nos ta, Ay, familia Meleciana. campeon nos ta, También familia Oliana. campeon nos ta, Ay, familia Macay. campeon nos ta, Del Ser, familia Santiago. campeon nos ta, Del Pavón, familia Agustín. campeon nos ta, Familia Hart. campeon nos ta, Del Norte, familia Sicilia. campeon nos ta, Ay, Guanapa, familia Catón. campeon nos ta, Familia Becombón. campeon nos ta, También familia Keller. campeon nos ta, Skucha! Nos ta bai buta nan para mira. Nos ta bai buta nan para tende. Hey, Boneiru! Para mira, para mira, para mira. Ay, Rincon tin, Norte Saliña, Antriol, Playa Completo, Sabana, Anguana, Tierra Cora, Belém, Riba Cero, Mexico, Nan tin ku para, nan tin ku para, Sorry, despensa, sorry, despensa. Wep, wap, wep. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djaweps kuater di mart. Den nos edicion awe y nos ke recorda cu naturalmente nos riba e plataformanan di Radio Voz di Boneiru, 94.7, YouTube y Facebook cu ta www punto vozdibonaire dot com, Dutch Caribbean TV na Boneiru, nos ta comprende cu nos ta na Si, nos ta na un otro plataforma, nos lo anuncia esey despues. Na Corsou nos ta riba e plataforma di TDS y Flow, na Aruba Setar y na Isla Riba, Sint Maarten, WTN. Y nos ta trahando duro pa nos sigui tambe cu e sistema nobo di Zoom cu hendenan pafo di Boneiru cu riba temanan cu ta di interesante pero pa abo conocemento pero tambe pa nos aki na Boneiru. E otro plataforma ta den aire pero nos ta. Nos ta reservá. E otro plataforma den aire e ta den den grupo elite di Feliciano so bo por mir'é. Bo mester paga pa mir'é no venga mitá. Sí, sí. Pero nos tur ta riba riba potret nos ta wòrdu di puiru promé ku nos yega. Tur e kos ei ta pasa promé nos yega. Nos ta bira artista. Nos invitado ta Elvis Shikashu. Elvis bon tardi, bon bini. 27 di novèmber mi ta kòrda mi a kaba bisa awor tabata un djaweps ku bo mester a bini un programa serka nos. Y meinta a sorprende mi cu bo a duna e anuncio cu bo ta retira como diputado, ta nifica for di 27 di november ta awe numa nos ta entrevista bo den un programa bibo y directo. 27 di november, awe 4 di maart, uno, dos, tres luna. Kiko a pasa den tres luna? Nochi bon tardi, bon tardi pa bo radio oyentenan y cu tur e plataformanan cu tur ta scucha y wak Bos di Boneiru of e programa di Bo Bai Den Grandi. Si, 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 si. Mi sera ke mi tiene seis aña, mi se cambia su dimension from mi ta cansa. Hopi bon. Bo ta fada, bo ta bira monotono. Y nochi ta siñando otro hende nobo tambe pa. Tambe nos ta bezig. Poco poco. Poco poco nos ta bezig. Manera mi ta haci den partido MPB tambe. Ah, e ta Crea bon. lidernan nobo. Ta bon. Si, ta bon. Ta asina ta, nos ta walk the talk. Nochi berdad, fin di november mi a tuma retiro como diputado pa un par di motibo. E prome ta simplemente situacion personal. Ta conoci cu e situacion personal ta nifica cu mi tin e status single for di cuminsamentu di. Ke ta tu propaganda? Tu propaganda bo ta bo ta riba mercado como agente liber. E ta un realidad. For di cuminsamentu di december e situacion ta y mi tabata haña cu tabata responsabel nos a reuni Den partido tambe, ku si un hende den nos partido haña den un situashon di tal índole asina, nos ta duna espasio pa otronan ku por hasi trabou mes òf mas mion tuma e batuta i den e kaso aki nos a reuní den partido i nos a yega na otro ku Hennyson Tilman ta esun ku lo sigui meyor i pa hasi e trabou komo diputado. E idea tabata ta pa mi a tuma un par di tempu pa mi mes kaba atendé mi kosnan personal, pero partido a hasi un petishon riba mi pa mi drenta Konseho Insular mesora. Atrobe idea ta ta pa despues, pero mi a tuma e reto ai pa drenta mesora no obstante cu mi cosnan personal tabata bastante turbulento y mi ta den Eilandsraad for di fin di december y banda di esey nos tur sa tambe m'a skib'e den media cu pa cuminsamentu di januari m'a haña covid, esey a dura mi casi tres siman, pues m'a haña. Kasi bo por bisa tur kos den e Di un tiro, tres di luna mas kompaña. Sigur mi binti bintiun di nan no mas paña ku ta alegria so. No mas kompaña. Ok, pero natural e temporada siendo e pida di malesa e otro pidanan bo a usa tambe natural pa refleha bo futuro politico, ki bo ta bay haci, con bo ta sigui atende cu politic. E e bai yega na bo pa da bo ku bo mes konsenshi ki bo ta hasi, ki bo ta bai hasi. Bon, dos kos. Na momento ku nos a papia den partido i e parti di diputado subi mesa, mesora mi a pone parti di liderazgo di partido tambe riba mesa. Pasobra nochi manera tur hende sa mi a lanta e partido for di desèmber 2013. Nos ta bayendo ocho aña ku partido i mi a kere ku a yega e momento pa mi kuminsá pensa ken otro lo por karga responsabilidat di partido. Na momento ku nos ta diskutí fin di novèmber esaki den partido ku direktiva i un grupo, laat mi bisa hopi djaserka tambe, e pensamentu tabata ku nò, na e momentunan aki mi mes mester sigui karga e responsabilidat di liderazgo di partido tambe, kual ku mi a pone den un karta tambe na momento ku mi a retirá loke ku nos a palabrá den partido. Esei no ta nifiká ku kosnan ku bo pensa awe òf den kaso ki novèmber e ta skibí den baranka i e no por kambia. Mi ta keda kere ku Boneiru si mi skucha bon loke ku pueblo pidi na novèmber, òktober 2013 ta momentu mi tabata evaluá kiko Boneiru mester pa den areda polítiko. Nan tabata bisa mi, mi a entrevistá kasi doshen hende di un esun ku ta barikae te e direktornan di banko bisa mi tres kos. Nan ke haña un forma nobo di hiba politica, nan ke lidernan nobo y esey conhuntamente lo resulta den cambio. Nan a cansa den mesun cos di semper y finalmente ora cu mi a coge tres cosnan ey mi ta puntra nan pero con bosnan ke pa mi haci anto? Unanimamente tur hende tabata bisa un pa un claro, un entrevista di casi un luna y mei mi a tene ke dos hende ey tabata bisa nan ta desea di tin un partido nobo. Dicon mi ta menciona e palabra awor y tambe walk the talk pasobra Nos partido semper a para pa crea lidernan nobo y e lidernan nobonan aki pa bo crea nan, no solamente bo mester hinca nan den banki duna les, pero bo mester duna nan chance di profila tambe y carga responsabilidad. Ta yega momento cu esun cu a crea cos den e caso aki tambe por habri e porta y espacio pa otronan cargu'e tambe. Pero nos tin cu haci'e di un manera responsabel pasobra m'a realisa den e trayecto di casi ocho aña aki, Siendo lider politico di un partido como e mes a lanta nochi, cu ser lider bo por tin e cualidadesnan profesional, bo por tin hasta e ambicion pa hacié, pero pa ser lider politico y sigur ora bo tuma e batuta ey no ta pa un aña, dos aña, tres aña, ta pa minimo mi ta kere un dies añanan ey. I e kos aki ta trese ku di hopi sakrifisio. Mi no ta lubida nunka mas ku un di e kosnan ku nochi a puntra mi aki den sintá na momento ku mi a kuminsá e reto aki, nochi di ku mi bo ta willing pa sakrifiká, bo ta willing pa pasa hamber, bo ta willing pa kana, ya, saku bashí i nora. Mi ta kòrda nochi a puntra mi esei. Ta esei ta un di e, na mi a mi, un di e lianan kòrá den liderazgo. Bo mester ta willing fuera ku bo tin e kapasidat, fuera ku bo ta willing pa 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 karga ku bo hendenan, bo ta esun ku ta kome na mo di papia ultimo kada bes, bo mester ta willing pa sakrifiká i no bo so, bo mester ta willing pa sakrifiká abo i bo famia i esunnan rondó di bo. Dus pa bini bèk, esaki ta un kos ku kontinuamente mi a keda bisa den partido, mi a lanta e partido. Mi ta kana dilanti, pero ta yega tempu ku poko poko nos mester tin otronan ku ta willing pa karga e batuta, tene e batuta i karga liderazgo di partido. Pero atrobe na un manera responsabel i e por sosodé awor, pero por sosodé despues di próksimo elekshon tambe òf kisas mas despues. Mi ta hasié na un manera responsabel pa finalmente nos a lanta algu nochi pa keda. Nos a mira den historia di Boneiru diferente partido a lanta, pero finalmente ora esun ku a lant'é no ta ei mas, e partido ta muri i esei no ta e intenshon di partido MPB. Ok. Tin un tiki historia den den bo mes karera politiko ku bo a bira lider ku ta den UPB. Ku no entra den un elekshon, sea ku ta bo mes a lucha p'e òf no, realidat ta na final di e elekshon ei bo tabata tin mas voto ku e lider di partido den momento ei. E lider di momento ei tambe na un manera, na mi parecer, korekto, el a yega serka bo, el a ofresé bo liderato di partido. Bo no tabata kla, bo no tabata ke, mi ta bai diskutí kiko a sosodé, pero en todo kaso realidat ta ku bo no a tum'é e tempu ei. Awor aki bo ta den un situashon igual, bo tin un number dos riba bo lista ku a kohe mas voto ku bo. Esei ta ta impliká pa bo òf ku partido ku ta bisa esaki ta e próksimo lider di e partido? No. Pasobra mi ta bai bek na loke ku nochi a kaba bisa hori, nochi a bisa ku korektamente tempu e señor Boy A ofresé. a ofresé mi liderazgo di partido. Ta bèrdat to? Sí, Oké. pero no ta korekto. Liderazgo. Ah, oké, bo no ta korekto, ta ta bèrdat pero abo ta haña korekto No, ke el dikon hasié. pasobra liderazgo di partido no ta voto so. Liderazgo di partido, mi a kaba menshoná kuantu kos mas ta biña seka. I liderazgo di partido si ta pa voto. Nos ta hasi esei ta nifiká ku kada bes ku hende bira vote gather, òf es mas, bo ta bai impedí den bo partido pa hendenan no bira vote gather, pa hendenan no saka voto. Ta bo so komo lider ke inbertí tur sèn di kampaña den bo, pasobra ta bo komo lider mester saka mas voto. Anto, ami a bòlta e kos i fe temporada den UPB, mi a bòlta riba su kabes. Asina ántes partido UPB tabata funshoná. Nos tin ku kampañá pa e lider. Mi a bòlta e kos i den UPB riba su kabes. Nos a krea un forma di kampañá i ta tin mas den partido ku hasi e mesun kos. E tempi bo ta kampañá pa bo mes tambe, pa partido i pa bo mes tambe i den partido MPB nos a palabrá esei tambe. Tur hende por kampañá pa nan mes. Mi sa ku nochi a ripará na momento bo a lanta partido na 2005 òf 2003 bai kampaña 2005 nochi no mira ningun sticker di Elvis Chanashu, ni un No, no, mi ta bandera, si bo sa ni un biku sistema bòrchi no. ni nada. Na 2019 mes kos. Sí. Mi por konta e storia te hasta. Loke mi a hasi. M'a krea strategia di loke ku hende a bisa mi pa hasi na 2013. Nan ke kambio, nan ke forma nobo di hiba politika, nan ke lidernan nobo. Awor, ki bunita ta ku e mensahe deseo di pueblo, ora bo walk the talk, bo ta krea lidernan nobonan aki, pero bo tin ku duna nan chèns tambe pa nan profilá. I tin un strategia ku nos a usa elekshon pasá, konsiderando ku mi persona komo lider, Nos a pasa un periodo di 2019 pa di 2015 pa 19 bastante turbulento ku diferente gobièrnu ku a kai. I ami mes persona ku mi situashon na Aruba e tempi tambe ku mi eks señora i esei nan a plak na mi ku Elvis no kontei en ta karga responsabilidat etcetera etcetera. Konsiderando ku e tempi nos a hasi Den kaso ku Nina den Heyer ka sali for guerra bia pasa komo diputado soshal i esei ta e kos ku ta biba den komunidat e tempu i awor tambe mas fuerte. Durante di elekshon nos a krea strategia tambe ku e kandidato ei, e tema ei, si bo inbertí na mo di papia dies minüt den dje e ta produsí dies voto. Si bo ta tin ku inbertí den kaso ku den ami komo lider dies minüt por ta e ta produsí no e kandidat di voto ei. Dus tabata mas fásil Pa bende i bende mi ke men di e mensahe i e kandidato i e tema n'e momento ei i ta p'esei nos komo partido traha e strategia ku un Nina den Heyer a bira vote gather pero no ta esei mi tin ku bisa solamente tabata e kaso ta su propio merito tambe su personalidat su karakter forma ke ta para pa hende pues ta un strategia ta pero esei no ta nifiká ku na momento nos kere un strategia den un partido I un hende sali vote gather esei ta automaticamente ta nifica cu ta e persona e tin cu bay carga liderazgo di partido pasobra manera mi a menciona tin mas cos ta bin acerca y timing tambe ta sumamente importante den politica sino ta pasa manera a pasa cu partido UPB a ofrece mi ma nenga of por ta lo mi a cargue e resultado por tabata ta tambe so nochi politica uno ta Parashuter bo ta parashuter un lider. Un lider mester wòrdu kargá den su organisashon tambe. Dikon? Pasobra bo ta yega komo lider, finalmente bo ta bira wak rònt un tin ningun hende ku bo. Dus, temporada den UPB e manera ku el a bai, mi ta bo ta bolbe bisa no tabata e manera korekto. Mi mester a krese di paden poko poko i finalmente karga ku partido. Loke ben den e kaso Ramosito mester a wanta laga bo bai un elekshon mas, ta modo di papia. Minimalmente òf kana un trayekto trankil. Mi ta kòrda un di e diskushonnan tabata ta, nos mester pone un kongreso, nos mester kana poko poko, stap pa stap, pasobra no lubidá anochi, m'a yega nobo den partido, m'a bai dos tres elekshon pèrdat, m'a bira vote gather. E partido na e momento ei ta tin otro kos tabata hunga, motibu tambe tabata fásil pa mi bira vote gather. Klaro, mi propio méritonan tambe, mi tabata minister di Ekonomische Zaken, mi tabata diputado un rato, etcetera, etcetera. Pero bo organisashon mester karga. Ku bo liderazgo tambe. I abo mes komo esun ku ke karga responsabilidat i mester por hinka den bo kabes ku bo no ta hasi e pa un aña, dos aña òf tres aña. Ta un kos pa un karera largu dikon bo ta hasi daño na unu, na bo mes, pero bo ta hasi daño na e organisashon tambe. Sí, pero ta dis pa mi, nos no por kompará nos ku paisnan grandi naturalmente, pero e boluntat dje pueblo pa vota pa un hende, den e kaso aki ta Nina, el a wòrdu reflehá den e kantidat di voto. Moe ku e Merka el a wòrdu kandidat den Trump. Trump no resultá e mihó lider pa Merka. Pero loke mi ke bisa su tras ta ku si Partido Republikano no watch out. Trump lo bira nan klabu na nan kaha di morto. Dikon? Pasobra el a haya kon bo mira e 74 miyon voto, no bo konta ei, pero el a haya 74 miyon voto. Ke mira, tin un popularidat enorme bou di su su anhang republikano. Ta makina mi ku e nan ka vota pa bo, vota pa Nina, vota ta un popularidat ku e tin den bo votadónan. Awor kon e ta hasi bisa e votadónan tene si, pero mi tin ku warda un rato. Mi tin ku warda pasobra partido tin ku disidí ku mi ta mag bira lider si òf no. No, pasobra. No, no mi ta bai koro, mi ke mi ke mi ke mi ke ku e pick point Nina komo tal. Ta bai pa un pensamentu general den den polítika. Kiko un persona asina tin ku hasi? Stop, ba, su gas? No, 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 absolutamente ku no. Na momento ku mi ta kòrda mi mes tabata den partido UPB, durante elekshon mi tabata mira e kantidat di voto Ta krese, si. Si, si, si. I interno mi ta kòrda mi bai, mi a papia, mi a bisa na tende shonnan, ma e kos ta bai Mi ta krese. Mi ta bai, no, krese so no. Mi ta kere mi ta baña mas tantu voto e tempu ku Ramonsito Boy. Si. Pregunta di mi tabata ta, ki mi hasi? Wanta un brek. Si. I kuminsá kampañá pa e lider i otronan pa evitá ku, laga bisa timing wise, No tabata n'e momento oportuno pa haña tantu voto asina, pero el a el a el a tuma lugá. Wak, nos tur a papia di polítika nobo. Anto polítika nobo atrobe nan a pidi mi na 2013 pa krea un ekipo nobo pa trese kambio, forma nobo di hiba polítika i lidernan nobo. E éksito di a hasié de formi i no kana dilanti mi mes ta e resultado aki. Pero esei no ta nifiká Ku mi tin ku kambia e konstelashon ganador. Dikon mi ta bisa nochi esaki? No ta por nada komo lider polítiko m'a bai elekshon komo un partido nobo nobo, ten bini na saka segun mi 171 voto, a m'a saka kasi mil. No ta por nada si bo a konta tur e kandidatonan ku sinkuenta ku strategia ku nos a usa e tempu i nos a gana elekshon nochi. Mi no sa ku den historia di Boneiru tin un partido lanta e promé bia i gana elekshon mesora. Mi sa. Si un obrero. Se, mi sa. Obrero di aña 70 rei. Mi sa. Nan a saka tres asiento, UPB a saka, UPB nobo, so UPB a kaba e lanti. Ok. Dus, Saka si el a dos. tuma lugar mes, mi no a ni nase. Si, mi sa. Si ta entrevista ku bo a nase. Ok, no, mi a nase un tiki mas prome, si. Pero, loke mi ke bisa ku nos tin un formula, formula eksitoso i un team ganadó. Es mas, nos a ripitié. Na 2019, e mesun konsiderashon ei ku aki a haya algun hende nobo, nos a pone galekshon, gan, gan, gana elekshon. Anto, mi ke bai mas leu ku nochi. Na elekshon 2019, m'a pasa segun par di hende klave. Tuma hasi nan e pregunta aki, Boso ta kere ta wise pa mi kambia posishon ariba lista pa motibu ku ta mas fásil pa bende un mensahe? E mensahe tabata ta, No. Dikon? Pasobra nos ta konfia abo ku e batuta di partido. Nos ta willing pa vota pa otro hende. Es mas, nos ta bai vota pa otro hende. Pero si bo no ta ei, mi no sa ku mi ta konfia e partido meskos ku mi ta konfia ora ku abo ta na stuur. Elekshon pa òf periodo di gobernashon biaha pasá a wòrdu di plak na mi ku tur e turbulensia ku tabata tin, foral den sektor privá, nan ta bisa pasobra bo no ta tei. Mi tabata tei, pero nan ta buke na mi. Es mas. E no tabata tei, nan ta bisa, bo no tabata den bestuurscollege. Si abo tabata diputado, anto gobièrnu no kai tantu asina. Nan ta lubidá ku kaimenti di gobièrnu ta den Konseho Insular. Dus ki mi ke bisa? Ku te ainda ta biba, te awe, e sintimentu tabata lanta dor e partido. Abo nos ta konfia ku vooral p'e parti di stabilidat, di tene e grupo huntu. Ku bo mira awor aki nochi, nos tin. Dos aña di gobernashon ta bai, bo por bisa kiko ku bo ke, pero nos tin stabilidat den gobernashon. Bo tin un stabilidat den koalishon. I e no ta bai simplemente ku bo tin un par di hende bo ta pone nan huntu. Bo tin ku papia tur dia, bo tin ku skucha dolónan ku tin. Anto e stabilidat ku tin aki, mi no mag bati man Laga bisa pa mi mes, pero e tin ta danka tambe na e forma ku mi ta atendé ku partido, e forma ku mi ta atendé ku e partner di koalishon i ku bo mira ta un tambe kisas nos papia riba esei tambe, atendementu den aparato públiko. Na momento ku mi tabata diputado tin hopi desishonnan bastante fervelo ku a tuma lugá, tin hopi personal a wòrdu atendé di un manera ku nos ke lag'é te akinan, pero kada un di nan riba nan mes Sea nan mes tabata deseá pa hasi algu otro òf nos komo gobièrnu tembe papia ku nan, el a bai na un manera nèchi. Kada un di nan no a krea problema. Nos tin un di nan ku asta salí for di e mundu sindikal, ku a bati man i gradisí ku el a sali di un funshon bai otro funshon. Dikon esei a bai den e forma? Dikon nos a mantené e grado di stabilidat haltu? Ta ora ku bo trata hende di un manera nèchi. No ora bo bura dropkick riba hende. Dus mi ta bin riba liderazgo di partido, ta mesun kos. Bo mester tin un grado, la mi yam'é di diplomasia, bo mester tin un grado di pasenshi, bo mester tin un grado di ta stima hende di un manera berdadero, bo mester tin un grado di ta willing atrobe pa kome ultimo den rei. I bo mester tin un grado haltu di sakrifisio. Si esei no t'ei, E ta bira difícil y mi no ta bisa cu awe ta persona A of B of C no tine, pero tin cu tene bon cuenta ki aspectonan ei. Oké, ke men nos tin cu nos ta verwacht e e eleccion cu ta bini aki, tene e momentonan aki Elvis, lider di partido Elvis cabezando e lista di. Tene e momentonan aki si. Mi tin cu scoge usa tempo ta natural, pasobra bo sa cu aki dos aña. Ku ki por pasa? Bon. Yo sa. Si, den tur sentido, no sentido negativo, Si, si, so si. su kos por sosodé. Bon, e ora ei nos ta bini bèk e ora ei den e trabounan ku ba bai, mi bai laga, ku ba inisiá, ku a pasa over. Ki ta e diferensia entre abo ku Hennyson? Bon, pa kuminsá Hennyson Tin diferensia? Si, grandi. Pa kuminsá Hennyson ta un hóben, hopi energia. Mi tin mi edat nochi, mi a kana un trayekto bastante largo den politica, manera nochi sa, tabata minister dos bia, diputado, miembro di conseho insular. E diferencia ta cu Hennyson dor di edad tambe ta mas un, ami yam'é, lorador di manga di camisa, manera mi tabata ta cu edad cu mi tabata tin cu nochi na mes cu nos a organisa diferente cos. Den etapa aki e ta bon. E diferencia ta cu ami como diputado a drenta pa mishi cu poco nan ta bisa doshey vervelu, Ku bo mester di outoridat i liderazgo den e kaso aki pa atendé, nan ta respetá bo pa hasié tambe. Awor ku kaminda ta dikli riba sierto aspektonan, Hennyson por hasi trabou ku su manga di kamisa lorá muchu mas fásil. Keda tin ku atendé bernan op de wèg ei tambe lo tabata difísil p'e logra kos. Un di e otro diferenshanan entre ami ku Hennyson fuera di edat, fuera di. Mi ta kere ku e ta salí for e sektor privá tambe, ta mesun kos ku mi tambe tabata tin, pero e tin un mira nobo, un un generashon nobo di ke hasi kos i mi ta kere ku e benefisio di duda ei nos Boneiru mester dun'é pasobra ta un hende hopi balansá. Hopi bia mi ta bisa mi ta mira un vershon yòn den Edison, manera ku ami tabata ta na yòn tambe mi a sali foi un bon nèshi, un hende ku buena fe, un hende ku ta stima hende, un hende ku kere ke hasi kos e ta hasié di un manera balansá i mi ta ferwagt ku ku Boneiru ta bai tin un bon diputado i ku e koperashon tambe di traha ku Hulanda i traha atrobe den koalishon pero tambe deal ku oposishon mi ta mira ke hasié ke ta hasié tremendo. Desde november bo ta baha, normalmente nan e pone un tiki bruto politicamente, bo ta baha, bo ta laga nada atras pa hende cu ta sigui bo sa unda bo a yega, kico bo a laga atras, unda tin e piedranan ayi den caminda. Bo a bandona cu no no a tuma bo den den danki, den pueblo nunca bini. So kico el a bay laga atras? Unda e cos ta a pega? Kico ta e ta duna? Bo sabi si, mi a yama telefon, pero concretamente ora e abi bo tin un chèn. Kico bo a bay laga atras den e dos aña? Nos por bisa usa dos aña? Si, casi. Diesocho luna sigur. Si, exacto. Pues kico bo a bay laga atras? Bon, tin dos cos pa bisa den loke cu nochi a presenta ei. Pa cuminsa, bay bek riba Hennyson. Hennyson tabata mi consehero. Pues dossieroverdracht pa cu Hennyson a bay facil pasobra te mes tabata e consehero principal pa cu tur casi tur cos cu mi tabata haci. Loke cu mi a haci den e diesocho lunanan e nochi pa cuminsa, bo tabata tin bestuursakkoord cu mester worde primi pa cosnan cana. Mi tin cu bisa na final un par di cos a cana, pero e ta val tegen pa pusha cosnan di bestuursakkoord. Ta bo aparato publico, pero ta hunto cu Hulanda, no obstante bo tin un programa manager, e cosnan no a cana ke rapidez cu nos tabata ke. Pasobra Hulanda tambe ta ke pa cosnan cana rapido. Uno, e loke ku mi ten ku mi ta wòrdu bisa hopi bia, no ripitié, pero mi ta ripitié tòg. Un di e kosnan ku mi a hasi ta zòrg pa e funshonnan vital, griffier, eilandsecretaris den e kaso aki mi tin ku bisa konkretamente, kada bes mi ta wòrdu rekordá pa zòrg pa bisa e manera ke ta. Na momento ku mi a asumí responsabilidat di diputado, eilandsecretaris mester aserká mi. I di tende, mi ke bai hasi algu otro. Pero esei tambe ta un trayekto kara seis luna na un manera nèchi, kaminda ku e eks eilandsecretaris a sintá den otro funshon. Bo ta di akuerdo ku nesei òf no? Pero ami ta haña komo diputado ku el a kana bon i te awor mi ta haña ku e ta hasi bon trabou. Hefe di finansas. Laga nos bai den detayes, tambe tin otro funshon, nos tin un hefe di finansa interino nobo, direktor na RNO, nos tin personanan den komunikashon ku ta trahando na Scalabo, nos tin un hefe di komunikatie nobo. Asina i por menshoná un par di funshon mas vital ku a wòrdu na mi a mi realoká den aparato públiko pa a krea espasio pa nobo hendenan nobo bini. Nos tin un eilandsekretaris ku nos a tuma for di tempu ku mi tabata diputado ku a kuminsá un di mart. I asina bo tin un hefe di direktor di RNO ku esun ku ta tin promé hasi un bon trabou riba vooral e kosnan mas makro, kosnan mas grandi. Pero e kosnan di tur dia tabata tin hopi frustrashon, te awe nan ta ainda, pero nos tin nos ta duna benefisio di duda na e direktor nobo ku tin aki ku e kosnan lo bai kana mihó. Pues aparato públiko, funshonnan vital, pusha sierto proyektonan di Bestuursakkoord, por ehemplo, manera nos a drenta nos a bai Sint Eustatius, nos a firma ku Sekretario di Estado Knops, anke ku tur rèspèt e 500 kasnan ta mérito di señor Bel Oleana ku a kana su trayekto masha masha tempu mes buska finansiamentu riba sektor Privá pa ku finansiamentu, pero gobièrnu di Boneiru tambe pone un parti pa infrastruktura i gobièrnu di Hulanda tambe por medio di Bestuursakkoord. Pues esei ta un kos konkreto ku nos a yega firma anke ku tabata kanando kaba nos a finalisá esei. Un otro kos ta nos a bai Hulanda i nos a firma e proyekto di kloaka. Mi sa ku bo por bisa ku ta un logro, pero ta un dolor di kabes ku ta tin un impase entre impase ta un disputa entre MNO Vervat e tempu ei, gobièrnu di Hulanda, gobièrnu di Boneiru i e kos ei parse ku yu hende kier a mishi kuné. M'a drenta komo diputado, m'a karga mi responsabilidat, m'a bai Hulanda, m'a firma ku e minister di INW ku nos ta bai lòs e òp. Hulanda pone dos miyon, nos a pone dos miyon, e proyekto ta kanando bo pa yega den su fase final. Un otro kos konkreto ku nos a firma, e proyekto di haven. Fase uno tabata ta pa buska e lokashon, fase dos ta firma un akuerdo ku minister tambe di INW kual ku nos a hasi, nos ta na kuna di hasi un maatschappelijke kosten bata analise pa wak una bes ku e hafe bini kaminda ku e idea ta banda di web e ta bai baha gastunan di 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 produktonan na Boneiru e ta bai e ta bai enberdat eliminá E dolor di kabes den kaya, mahos ku e kontenernan por ta òf eksperensha di seguridat ku anke ku esun ku ta hasi ta hasi su bèst, ta bon pa sak'é fecha enanan. Un otro kos konkreto nochi, e fondonan pa kaya nos a papia hopi ku Ministerio di INW, klaro BZK tambe, INW ta para pa infrastruktura i awa, esei ta e ministerio ku ta atendé infrastruktura pa Boneiru tambe, nan ta pone fondo. Nos tin akuerdo konkreto ku nan, atrobe no ta tur kos nos a logra firma, pero nos tin e blessing ku si nos kaba e fondonan ku nos tin ku nan a duna, awor ki tin manda un diestres miyon mas pa nos kaba, si nos kaba nan i nos demostrá ku e aparato públiko di RNO, dus e departamento ku ta hasi kaya, ta na òrdu, nos tin e derecho di haña mas fondo pa atendé mas kayanan aki na Boneiru. Esei ta infrastruktura. Un otro kos konkreto ku nos a hasi anochi, nos a scan e aparato públiko ku 26 punto di rekomendashon for di sèptèmber 2019 el a kaba. E scanning a pone ku, por ehèmpel, un di e kosnan ku nos a hasi ta mandater kasi tur kos pa direktornan. Pues ora ku diputado normal lo yega tabata tin stapel di kosnan pa firma, pa kosnan kana mas lihé awor ki direktornan mes ta firma. E tin su desbentaha tambe awor ku ta bai di esaki, nos ta lag'é pa woki pa loke ke ta. Un otro punto concreto, mi portafolio anochi mi ta papiando no ta esun mas sexy, un ta portafolio cu ta e e e pueblo ta cue un cos tene den su man, ta portafolionan administrativo, pero ta importante cu el a tuma lugar. Un di e otro dosheynan ta e parti di overheids-NV's-nan. Na september tambe nos a caba cu rapport di CRM Link cu a duna cincuenta y punto di cincuenta y pico punto di recomendacion pa drecha henter e funcionamento y structura di overheids-NV's-nan. Ta bay den detayes oki. Esei ta kanando ku nos tin un departamento di deelnemingennan ku e eks sekretaris ku nos tabata tin ta dirigí huntu ku un par di konsehero mas. Fuera di e parti di overheids-NV's bo tin vanuit Bestuursakkoord LVV. LVV a un projectleider, e ta kanando un trayekto di reorganisashon. Nos ta mirando LVV ta muchu mas presente den e momentunan aki. Slachthuis tambe ta kanando su trayekto di reorganisashon. Nochi asina mi por sigui un ora mas di diferente kosnan ku nos a laga atras. Por ultimo e parti finansiero. Boneiru tin sèn ku no esta nos a sobra debí ku e forsa di ehekushon no ta esun bon. Pues mester traha riba e aparato públiko tambe. Pero banda di esei nan tin un kos ku ta yama financieel beheer. Tur diputado, tur bestuurscollege e último añanan ke a haña kontinuamente gòlpi di CFT ku nos no ta atendé ku nos financieel beheer bon. Na momento mi a asumí responsabilidat di diputado na aprel 2019, mei kaba nos a bin ku un technische bijstander For di Hulanda, vanuit Bestuursakkoord, pa yuda nos ku e parti di financieel beheer. Nos a traha financieel beheer un plan twee punt nul, CFT a bati man pa nos. Finalmente e ehekushon di e plan ei no a bai bon, pasobra meneer ku a yuda nos no a art, koperashon no funshoná bon, e rapòrt finalmente ta poko teorétiko. Nos a pone un banda, nos a buska awor aki un change team, promé ku a baha, nos a negoshá mei mion ku Ministerio di Asuntunan Interno, nos a haña mei mion, kasi mei mion, ku nos a akordá esei pa nos i un change team di seis persona huntu ku un kompania ku ta bai kanda e parti di financieel beheer, ke men drecha nos parti administrativo finansiero pa dentro di dos aña nos tin un kuenta anual aprobá, kual ku ta un di e puntonan tambe di Bestuursakkoord. Tambe nos a kana ku e parti di remodelashon di nos impuestonan lokal. Nos ta tin un technische bijstander ku a bini di Boneiru ku yama Marnix van Rij. E meneer ei a atendé ku nos toeristenbelasting, ku ya kaba tabata riba planki, pero nos a drech'é un tiki pa e wòrdu pasá un bes aki den Eilandstraat. Klaro, debatí riba dje, drech'é, pero e idea ta pa tur turista kuminsá paga nan impuesto na entrada. Nos tin un impuesto bo ta cobra, huurment di auto, huurment di kamer, etc. Y aynan tur hende ta paga. Awor ke dolor ta cu un par ta paga y un par ta huur un kamer, un caminda scondi cu yonan ta mira y gobierno di Boneiru no ta haña cent p'esey. Fuera di impuesto di turismo, nos a bin cu e parti di opcenten cu nos a logra pone riba vastgoedbelasting. Esey ta produci mas o menos tres cuart miyon pa aña. Esey ta bay pa cultura, pa piscador, pa cunukero, pa deporte, etc. Etc. Mi ta lag'e te aki nochi. Ok. Awor. Bon, Feliciano. Si. Si. Asina tin un par di cos mas, pero m'a mira, m'a mira Feliciano cuminsa mira mi, y di lami, lami hold. Si, bon, awor, den e mesun cos cu bo a menciona ahi, loke ta resalta mi. Feliciano tin un pregunta. E ta, e ta haci asi por pregunta. Ta resalta cu e bestuursakkoord cu tur loke a keda cla, keda cla mitar, keda cla tres cuart, cu mester keda cla ainda, Bosan a pone ban di dje, bosan kier a pone ban di dje, osea no a realisa ainda tampoco, ta un bestuursprogramma, ta banda di esei atrobe tambe un masterplan. Un ambicion djaki te haya cu de facto ta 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 trece un blaas. Balon ku Jairo Bashir bo preke paso bo por kaba ni ke bestuursakkoord aki no ta bai pa abo komo persona ta bai ke kantidat di trabou ku tin paso bestuursakkoord no ta nada otro ku loke mester a hasi no a hasi Hulanda pone pia bo awor ban hasi anto el a laga bosan tambe duna bosan prioridatnan ban hasi pero esei otro aña e tin ku kaba. Bini dos, bini di bini dos si bra. Anto banda dje masterplan un hende a skibié, mester bolbe skibié i no, a skibié bon. Pakiko ku e tantu kos asina aki ku bo no por duna e pueblo pa e mira ki bo ta bezig ku e? Dikon nochi? Pasobra ya mi ta responsabel p'esei, mi ta karga mi responsabilidat. Mi ta kòrda ki den nochi mi ta sintá ku bo mes i mi ta kòrda promé ku esei bo tabata tin un entrevista ku señor Boy. I un par di otro lidernan na Boneiru. Promé ku elekshon di 2019, nochi ta kòrda kiko rosea di pueblo tabata ta, no tin direkshon. Boneiru ta manera stuurloos. No tin direkshon. Mester pone direkshon pa ku desaroyo di Boneiru. Mas skucha bon. Dos siman promé ku elekshon di 2019, mi mes a sinta den container huntu ku Hennyson, Joselito Stacio, un par di hende mas, nos a skibi un flyer ku diesnuebe punto. Dikon diesnuebe punto? Nos ta kere hasié binti pa ofresé nada. Ta loke nan ku nos a sinti na e momento realmente tabata biba, nos a skibi. Un di nan ta duna direkshon na desaroyo di Boneiru i poko poko ku tempu nos mes tin e desaroyo, e e liderazgo den nos lugá, den nos mes man. Kòrda e sintimentu tambe ta, semper ta tambe, ban goberná nos mes poko poko, segun ku nos por. Direkshon. Bo ta hasi ku un plan maestro, un plan di mas aña. P'esei, manera m'a karga responsabilidat di diputado anochi, na aprel 2019, unda e promé bestuurscollege desishonnan tabata ta ban traha un masterplan di mas aña pa duna direkshon na desaroyo di Boneiru. Mi tin problema ku esei. Ok, esei Mi ta tin un. e problema Su mi tin problema ehekushon. bo fiha unda bo ke yega. Si, pero tin un, tin un kos. Loke mi no, mi ta sinti ta ku den e gobièrnu aki e pueblo no ta sinti ku e ta e ta goberná. Nos nos ta yega einan, nos Si, ta tal yega bai. einan. Kòrda ku e gobièrnu aki a pasa periodo no di instabilidat polítiko, pero di turbulensia di mundu, Covid. Sí, sí, mi ta komprendé, Mi sí. ke ben di nos. Tiene ta bisa bo san ku e oportunidat di Covid pa hasi otro. Por ta, nos ta bin riba esei. Sí, Kòrda mi sí. nochi puntra mi. Echo ta ku novèmber 2019 nos a bin ku un kick-off den masterplan. Sí. Na mart 2020 Covid di ku nos, hey wanta, bo ta dando masterplan, pero bo tin ku wak awe awe. Ke men di. Nos tin bestuursakkoord korektamente manera Nochi ta bisa pa kana kuné. No lubidá fuera di e masterplan manera Nochi ta bisa, nos tin programa di gobernashon tambe pa e kuater añanan ku ta bini aki. Kiko mas bo te hasi banda di bestuursakkoord? I tin hopi otro punto den nos programa di gobernashon ku mi ta bai sinta menshoná awor No, no, aki, pero lokual pero mi ta ku no ta ta stipulá kanando. si. Oke. Punto ta ku. Masterplan nos a haña un, mi ta bisa, un dolor di kabes kuné. Esun ku a skibié, e forma ku el a kana, mester a bai mion, ke mi awor aki e ta wòrdu revisá. I mi mester esun tambe ka menshoná na e grupo tambe, nos no tin purá. E e por bira masterplan no binti trinta, e por bira binti 31 òf binti 35. Prioridat awor ta pa i manera korektamente por tin hende son Tilman ta bisa tende. Nos tin dos aña di gobernashon mas, ban pone un par di punto di prioridat ku e pueblo ta sinti, un par di kos bo nochi ta bisa tangibel. Pues esei ta e meta awor aki di e bestuurscollege aki pa e próksimo dos añanan ku ta bin aki. Loke nan ku tabata kana, ma no un masterplan, terminé, pero el a bira un prioridat sekundario. Primario ta terminá kosnan di bestuur ku pueblo ta sinti, terminá kosnan den programa di gobernashon tambe ku pueblo ta Laga mi sinti. pone si, atrobe mi no ke kompará ku un hende pasobra kada isla tin su mes karakterístika, kada pais, kada komunidat tin su manera di dirigí. Pero si un hende yega puntra bo ora aki, bienestar di e pueblo, abo ta usa e palabra su pòtmòni, el a bira mihó? Kiko lo bo kontest'é? Kosto di bida baha riba Boneiru, es e entrada dje e trahadó, e entrada dje esun e klase mas abou, el a mehorá. Pasobra ami ta tende, mi ta tende ora nan bira radio aki, ta yora so nan ta yora. Mi a kaba di tende ayer, anteayer a ta lantando un as, ku mi mes ta yuda tambe, lanta un asosiashon di onderstand. Pasobra no hende no por komprondé kon gobièrnu di Boneiru ta bisa huntu ku gobièrnu hulandes pa un hende sobrebibí e mester 1350, e mesun gobièrnu hulandes, ami ku tin kara bisa ku ta analisá ta komprendé kinan ke men ta bisa si pero mi por hisa buta duna 1350 mi ta pone 951 anto mi ta usa communicerende vaten mi ta subi un tiki aki banda bai abanda mi ta mira gobièrnu di Boneiru baha gastu riba nada riba overheidshuisvesting ku bo a menshoná. Anto pa colmo, e mesun gobierno ta bisa si, pero ora e ta bisa, pero bo tin cu siña biba cu cuatro shen diesdos, cinco shen diesdos dollar di onderstand. Dus con bo ta splica un pueblo esey? Riba e topico anochi mi ta sinta ban di bo. Si. Y nochi sa tambe. Si, pero mi ke bo sinta ban di mi, yo den pueblo fo'i. Si, pero nochi, nochi tin cu splica e cosnan tambe den, bisa den contexto completo. Realisa cu e gobierno aki, na momento cu nos a firma na Sint Eustatius 2019 pa traha e e Casnan di Pueblo a firma tambe e bestaansminimum traject e tempo cu Secretario di Estado van der Ark. Mi ta corda cu ta bastante schors ta tin diputadonan den Heyer mes, esunnan di Statia, sorry esunnan di Saba tambe a reuni ariba e topico aki. Nos no tabata kontentu, pero finalmente nos a bai di akuerdo pa hasier e stapsgewijs. Ya, no a chisa kimi kimen, nos ta bai den detayes ku tempu nos ta bai yega e suma ku nos ta deseá pa haña komo mínimo soshal, pero den pida ku openbaar vervoer, koriente, supsidio di kas, etsetera, etsetera. Mi ta di akuerdo ku Nochi ku ta fe temporada nos ta den Antias, mi ta kora a kalkulá pa Kòrsou e tempi bestaansminimum. Boneiru e tempi a warda kuné, pasobra nos ta birando parti di Hulanda kaba. Pues laga nos bisa na 2007, 2008 mi tabata minister. Awe nos ta djes pico aña despues. Pues e ta haci mi doló di berdad cu te awe nos no tin Pa colmo ta bo bisa wanta minimo social. No, mi no bisa wanta. Hulanda, no, no. No haci nunca cos den mi boca. No, mi ta corda cu. No, no, wara, wara, wara. Corrigie cos. No, por favor, corrigie pa mi cu nochi tabata incorrecto. No ta mi bisa want'é. Lami corrigi. Corrigie pa mi no. Minister di Economia y Zaken, señor Elvis Tjokashoe, dia mester a subi minimo loon. Na e isla nan, otro kos. No, wak rato. Pasobra den e islanan aki, el a instrukshon di su partido no hasié, pasobra nos lo bai ku Hulanda den un un pakete di un sistema di seguridat sosial nobo. That's it. Hulanda, no, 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 den dos kos. Bo tin sueldo, Di kon bo a subi sueldo mínimo? Bo tin sueldo mínimo, e tempu a wòrdu kalkulá pa Kòrsou i Sint Maarten, nan a bai mei, pero Bonaire tempu ya kòrda ta sueldo mínimo. Mi no papia di bestaansminimum. Ochi bo splika e pueblo kiko ta e diferensha? Mesora. Pa bo pa bo yega pa esei ta un dje sistematiknan ku nos no ta usando tampoko. Na Hulanda e sistematik ta sueldo minimo, anto for e sueldo minimo ta derivá tur uitkeringennan. Bo pa bo pa bo stipulá sueldo minimo bo mester tin un kalkulashon di un minimo di eksistensia di hende. Kiko hende mester pa luna pa e sobrebibí, na hür, na koriente, na bla, tur esei, tur esei. Ora bo tin esei, Hulanda su sistematik ta bo ta tira 30% riba dje, bo tin e sueldo minimo. Anto e ta sigui ku indexering, e ta sigui bai si kosto di bida subi. Una bes bo tin e sosial minimo ei, ku e sueldo minimo bo por derivá penshon di bes, 70%, onderstand, WW-uitkering. Dus tur henter e sistema ta ta bai depende ora ei di e sueldo minimo. Ki altura e ta. Oké. Pero atrobe no ta no ta kulpa. Mi ta splika so ku e hende afó no ta sinti e. Sí, oké. Pero mi ta bini bèk tòg na e periodo di Antias. Boneiru tabata birando parti di Hulanda i mi ta kòrda sintá banda di minister tempu di enseñansa i salubridat. E palabra tabata ta di Hulanda, hands off. Pasobra ya kaba nos ta bin inbertí na skolnan, na hospitalnan, etcetera, kual ku finalmente ta di aplaudí e nivel. Anto mi ta. Mi ta sumamente desapuntá ku e nivel, ku e nivel di skol i hospital no ta e nivel den mínimo soshal ku nos n'e tempi a kere ku ta bai haña tambe. Pasobra mi ta kere, no haci ku tur respèt, tur polítiko ku a bai e tempi òf promé ku mi mes, nan deseo e tempi tabata ta pa nos kosnan a lo ménos bira na un nivel akseptabel dentro di Hulanda. Anto e nivel di mínimo soshal na e momento ku ta inakseptabel. Awanochi no ta polítikonan so ku a recispí ku ain, pero ta sektor sindikal tambe, sektor, ami mi a soshal, ta huntu ku bai nos tin un diálogo sentral. Nos tin tur otro plataformanan. Pues mi ta haña Hulanda den e kaso aki no ta kargando i no a karga su responsabilidat sufisiente pa nos tin un nivel di mínimo soshal ke hende manera mi sa bisa tur tempu ta abri su pòtmòni di promé dia di luna te fin di luna. Mi ta aseptá nos tur a faya den esaki. No, mi ta defendé Hulanda. Mi ta buskando e commitment di mi gobièrnu ku mi a skohe. Kua commitment? Kua commitment? No, chi, bo sa kuantu moshon a pasa den Eilandsraad? No, moshon ta deseo. No haci discusion den dialogo central. No, Mi cu bo sa bo comprende mi. cuanto. No, scucha, scucha mi, scucha mi prome. Ora mi papia di comento di ta bisa kico e gobierno, pasobra gobierno no mester warda central dialoog pe haci nada. Laga nos kico ta e responsabilidad di gobierno riba su mes. Si gobierno tin un di e fuentenan cu ta haci cost of doing business halto riba nos isla, ta overheid NV's. Laga nos ta honesto ku otro. Bo tin un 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 onrendabele top, un web ku nuenan ke bin splika di kuarenta trahadó te mei shent sinkuenta trahadó. Bo tin un telbo ku por logra baha nos internet service. Sí, pero no Nos pensé, tin nada di aber ku Hulanda, tin di aber ku nos aki, Mi ta no? di akuerdo ku bo ku ainan bo por trese efisiensia, pero kuantu efisiensia bo por trese? Mi sa. Nochi tin diskushon ku koriente, awa, telekom e ta den pakete tambe di minimo soshal. Kòrda no ta nos so, ministerio tambe di EZK ke eseinan tambe mester duna nan parti pa baha eseinan. Ministerio di SZW t'esun, mi ta kere diputadonan her por spliké sigur mion ku mi, t'esun ku a kana dilanti, bai dilanti segun mi otro ministerionan, tin un otro ministerio tambe ku a kana bon. Pero esunnan di EZK no a hasi e mesun trabou i by the way INW tampoko e mesun fuerte manera SZW hasié. Ta bon, ta bon nochi pa ponele e kos den konteksto bon. Mi ke por den, pero si mi ke por den, ke responsabilidat di gobièrnu di Boneiru ta? Boneiru no tin responsabilidat tambe riba inkomenspolitiek. Nos a sa tòg? No ta nos por determiná haltura di sueldo mínimo. Ta Hulanda ta hasié. Bo sa ki bo sa hasi sin determiná esei? Ku ta masha korekto te ami tende Hulanda zonder bo sa. Bo sa a disidí di hasi bo sa ayudo sosial. Riba e 1350, riba kesey komo punto di salida, boso a disidí ku tur trahadó di bosnan, anto e ta papia di kua ku ta gobièrnu bèrdè, blou, a disidí ku e sueldo mínimo di e lagere Manera nos a yega nos a pas'é. Boso a subié. Ke men un ta no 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 manda dede Den Haag, bo sa tambe tin un propio responsabilidat tòg? Sí, pero no Bo tin ku tuma un desishon anto di laga Hulanda bi tende. Kuantu bia nos wara wara Klar ka no bisa wara kos wara masha bon kende. Mi ke kuantu loke bia wara klar ka kuantu bisa kos bia masha bon. Mihó bo pidi despensa, tuma un desishon. Pidi despensa komo gobièrnu no, no komo Elvis pa bo hasi mi daño ni nada. Pero komo un gobernante tuma un desishon. Kisas pidi despensa ku keda sin tuma desishon. Kuantu biaha nos a pasa den eilandsraad akinan minimo soshal? Kuantu biaha nos a bisa benta Nubert for hasi un otro òf juist stel Nubert vast vast i logo mai otro? Bo ta bai ku na Den Haag, bo ta kombersá, bo ta lobby, bo ta pasa tur ministerio. Nos no tin e inkomenspolitiek. I atrobe lo ta bon pa invitá diputado Neheire p'e ripitié, p'e ripitié kada bes mi ta di nobo. Mara nos por haña, i by the way esei ta un trayekto ku tabata kana tambe, m'a komprendé ku na sierto, no, na munisipionan di Hulanda si e parti sosial ei ta mas desentralisá ku e munisipionan tin mas outoridat riba esei. Ok, please, anto ora nos tin mas kos di bisa Ok, ok, ariba awor di awor nos tema ban esei. di ekonomia. Tambe ora bo tin ku mira si pa pa nos karga esei tambe nos por keda hancha òp tampoko, mi ta kere. Tin un kos si, tin un kos pa bisa tambe esei kasi. Sa ku den temporada di covid e partinan di utiliteit, dus utilidat, Sí, nan a dus duna awa, koriente, awa, sí, nan a duna un tiki, un Di tiki vastrecht, alivio, sí. I ban spera ku si loke nan goma tende ta diskushonnan ku a tuma lugá, ban spera ke ta un un kos duradero, un kos ku ta Ok, keda. mi ta duna Nos ta un, komprendé ok, mi ta duna un diskushon. otro banda di kome. Dikon Elvis, oh, lei pone otro. Elvis ta na fabor ku bo ku ta Hulanda haña dos tankinan pa eksplotá na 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 airport. Kaminda ku ta un rikesa di nos, nos ta saka duna otro hende atrobe. Elvis ta di akuerdo ku e beleid ei òf Elvis a stimulá e òf MPB ku ku tur loke ta di nos ta pasa den man di Hulanda komo si fuera nos un por nada kinan. Splik'é den e konteksto korekto. No, pero tambe ta Ami por mira e. ami por splik'é den Kolegio Ehekutivo ku. Ka pasa un aña, un aña i mei pasá bai nau, e diskushon a yega ken ta bai karga responsabilidat di e tankinan di Boneiru. Tin un trayekto ku ta kana pa años ku e tankinan ta peligroso. No, esei ta otro. No, no, e ta otro. E por bula kaminda ke ta ei òf na unda ke tankinan ta. Mi spanta hende, esei ta unu. Un hende mester bai hasié. I den e diskushon tabata tin un par di alternativa. Un di nan ta, nos mes ta hasié bai buska finansiamentu òf nos ta hasié huntu ku Hulanda òf Hulanda ta hasié pa un periodo pa nos ku tempu ora ku nos mes por nos ta kere bèk. A skohe finalmente, no nos so, pero den diálogo ku Hulanda pa Hulanda hasiel pa nos. I. E tankinan ei nochi ku tur respèt. Keme bo ta por bisa awe ku aki pasobra den den e kompra ku minister skibi Hulanda, unu, faktibel, dos, e ta gana plaka riba termino, tres, e ta saka su invershon, kuater, despues tres aña e ta habri su aandelennan pa otro kumpra. Mi ntende e bisa openbaar lichaam. Ma tende si, si e papia duru, ku Jantje por kumpr'é di Tilburg, si ta milionario, Paso p'esei mi ke semper. puntra, tin un commitment ku despues tres aña Boneiru ta hé? No, no, no. Semper Hulanda su manera di hasi kos ta ku e ta hasié pa marktpartij na primeramente. Mester hasi kos, sektor privá karg'é òf konhuntamente ku sektor privá. E diskushon tabata ta pa den kaso aki Hulanda hasié ku un sektor privá, pero e kos a bira un diskushon ku los no lo sali afó. Hulanda disidí pa e momento aki e hasié su mes. Ok, ban ban kuminsá tende na poko, bo ta bin bèk. Ku garantia, ku kalidat. Si, oyente bo ta Ke lia. pa tanki bula riba nos. Oyente bo ta lia. Nachi, bon tardi. Bon tardi. Elvis en su bon tardi. Bon tardi. Tende, mi tin un pregunta pa Elvis. Antes ei ta mi ke pa e kontest'é pa e pueblo di Boneiru. Kuantu a kosta e rapòrt ku nan a bai hasi investigashon kiko e mínimo na Boneiru mester ta, e entrada ku kos i kuantu el a kosta pa hañ'é? Anto ora bo haña e informashon bo no ta buta preshon riba Hulanda pa nan kumpli, pasobra ora ku bo bai hasi un invershon ku sèn di pueblo, Pa bo investigá kiko e pueblo tin ku haña, anto ora bo haña informashon ei, anto bo no sòru pa e bini, pasobra Elvis a sinta papia ora ki masha bunita, pa komo pasobra esei ta su wega. Mi no ke menshoná e nòmber ku mi tin p'e, pero lag'é. No, no, ban keda Pero zak. mi ke p'e kontestá, p'esei mes, mi ke p'e kontestá pueblo kuantu kosta e rapòrt ei, anto dikon ora ku bo sa kiko e sosial mínimo mester ta, tòg ta laga E pueblo ta sufri kaminda ku nan tin derecho pasobra nan a paga pa nan haña informashon i pa nan haña nan entrada. Masha danki. No, Jimmy, sa fe cabeza ora que cuanto Bon, report ok, sai. pero ta bai pe principio, si. Si, no. Ta bai pe Lo wak cuanto la cosa. Es mas, E principio ta ba paga pe. Nos a, nos a paga si ta bon pe en Nibud. Nibud, regio plaats si ta na mes. Exacto, Hulanda a paké. Y cu si a bota presion suficiente ariba minimo social, no achi, cu si mi tin era, tin un biaha cu mi ta sinta banda di diputada den Heir aki na Boneiru. Ora ku mandatario nan ta ei òf nos ku nos mes òf ora ku nos ta na Hulanda na ministerionan òf ora nos ta na Hulanda na Eerste Kamer, Tweede Kamer ku mínimo sosial no tabata agenda di diskushon. Pues señor segun mi ta Iber Zaragoza yama ori nos a pone hopi preshon. Oye bo Dania. Bon tardi, bon tardi señor Elvis. Bon tardi. Dal bai. Mi ta si, tende, mi ke pa bosonan komprendé e idioma hulandes bon, pasobra antiyanonan no ta komprendé e idioma hulandes bon, anto snòp ta kue e ne kadena kabé bou na Antia aki. Nos wak, bosonan ku a bai pueblo pa pidi voto pa drenta den gobièrnu ku forma e koalishon di UPP ku MPP, bosonan mester a firma un regering akòrt ku Knops, no un bestuurakkoord. Diferencia di bestuurakkoord cu regeerakkoord puntra e Holandesnan kico ta e diferencia na Hulanda ora su lo bay splica nan, anto nan ta splica bosonan pasobra nos ta keda haci cos Boy, Nederland haci un pregunta si boy, prome nos ta keda den e discusion di No, no, pasobra nos tin cu splica e pueblo tambe e Si, pero nos ta motibo nan spliké keda despues. bay. Si, anto e pasobra no tin nada ta move den bestuurakkoord, bestuurakkoord ta cu no ta move nada. Ok. Anto e pueblo no ta sinti nada Ja, cu esey, boso ta esey den ta bo gobierno, pregunta. cu boso ta den gobierno, cu boso ta haci nada pa alivia e bida di e pueblo, pa e pueblo, manera bo ta bisa pa e portmoni bira mas miyor. Esey el mester siña comprende. Pa Correcto. felicita. Da, si. E pasobra e historia ku, no historia, e ta kere e pregunta ku e ke hasi ta ku tur e bestuursakkoord eigenlijk mi me a puntra e pueblo no ta sintié, ta mir'é. E ta e ta bon kai pueblo ya e nan a hür subsidie pero ta ta tur hende nan a subsidie ami ku no tin kai pueblo no por haña hür subsidie ainda. Dus dus si oye bo ta liña. Oye. Dal bai. Mi tin un pregunta, anto eigenlijk mi ke trese komo kuminda e pensamentu en tobako por di manera mi por duna un kontribushon tambe. Ta asina ku nos ta tin e kompanianan por ehèmpel di tour no, nos awor aki a kai den sistema di now dor ku no tin turismo nos ta na kas nos ta traha. Bon, nos vehíkulonan ta vehíkulonan pisá ku ta paga masha hopi sèn mes na impuesto. Mi tin henter un ai kaba a paga mi impuesto pero e bus di mi por ta pará sin ta move. Ta kumbiní mi tambe, si no mi tin ku paga tur e impuesto ei anto mi no ta usando anto ta por nada, anto mi no ta gan'é tampoko, mi no ta risibiendo entrada. Mi mester a bai siman pasá bai entregá e number pa asina para e impuesto ei. Awor na e momento aki ku sali laga bisa un grupo òf kiko ta ku mi tin ku sali bai, mi no por traha. Mi pregunta ta ku si nan no por hasi un eksepshon pa ku e hendenan ei duna nan un redukshon den e belasting ei òf whatever. Pasobra awor ki mi a entregá e number dje bus tambe, mañan ku Dios ke òf dia, si un dia ku turismo kuminsá mi tin be buska e number i tur kos ta kuminsá di nobo, e ta Ah, ferfelu. si, mi a kaptá bo ki. Kiko nan por hasi ki kos ei? Bo sa esei, no? Si bo, si bo no ta usa bo auto, bo, si bo a pasa desèmber, bo, bo tene na yanüari aki, si bo bai entreg'é, bo tin ku paga minimal e, e eerste kwartal. Bo sa, bo sa anochi si e diskushon mi ta kòrda tabata gaande, mester la resolbé, mi no tin. Pero wak e ta bis'é no, e por traha, el a entregá e plachi, pasobra e ta bai paga e belasting si e no tin e trabou, pasobra ta turista ta kore. Si, mi ta kere laga nan chèk ku den e kaso aki Kolegio Ehekutivo, pasobra tabata tin un solushon en de maak, mi no ta kòrda finalmente kiko e lo a bira, pero e problema ta konosí. Por fabor tuma kontakto ku Kolegio Ehekutivo. Oye no ta liña. Ta mi mes trobe nochi, mi no a kabe terminá Ah, sorry. hoy. Loke mi ke menta ku wak, esun di e aña pasá mi mester pag'é kompleto. Ma kompleto, si. Anto bo no a traha. Mi bes tin un aña pará. Awor aki mi a bai entregá e number, mi tin ku paga e kuartal aki. Si. Anto, kòrda bon, mi no mi no ta generá, mi ta mi ta papia no pa ami, pero en general No, nos no, tur ta bon, ta bon. Anto, mi ta kere ku mester tin un sistema manera e number tambe paso si mi bisa nan mi ta para e e e impuesto ei dje vehíkulo ei, no ta sufisiente. Mi tin ku entregá e plachi number tambe, paga seguro, para seguro, para tur kos. Si. Mester tin un posibilidat ku laga bisa paso awor aki, manera por ehèmpel awor tardi aki si un hende bisa mi nan tin un grupo por disé ku nan ke transportá Bo bo sali riba kaya kuné paso bo belasting ta paga. E ta kòrta mi pies troba mi traha. Ja. Ma komprendé. Ah, duidelijk. Oké. E pida seca, mi ta pone pida di aña pasá seca tambe ke entra. Sí, Ta dos pida tin. Tuma kontakto ku Kolegio Ejekutivo, nos a kòrda nos a tuma un desishon den Bestuurscollege kaminda nos a bisa nos ta wanta tur lokale belastingnan pa duna empresarionan rosea, anto despues nos lo wak ku e e uitstel ta bira afstel mes kompleto. Dus tin ku chèk ku por tin un medida pa yuda suavisá e e doloi. I pa e aña ku ta bini aki. Lógiko, si e bus no ta tra, mester krea un manera ku e nomber por wòrdu wardá te na e momento e persona ta funshoná bèk. Sí, pasobra si no. No ta traha ningun sèn ku e bus na e momento aki, ta lógiko. Oké. Kiko mas bosan ta mira awor? Natural, nos nos kabai turismo a un sla duru, e ta bai ta duru pa e rekuperá por lo pronto. Tin un diskushon tambe andando ku bosan ta yama e high end tourism, des ku ta hende ku plaka. Hopi hende no ta komprondé esei. Hopi hende ta kere ku ta hotelnan ku ta, a lo menos ami tambe ta bisa hopi hende, ma mi papia na nomber di hende skonde entre nan, ku nan ta kere ku ta bira ta un valet parking ku limousine, ku hende mester, un butler mester sinta sirbi siendo ku Boneiru a gana hopi plaka ora ku e gai tabata bisti su apargata ku su Caribbean dress. Anto unhurried, unspoiled, unforgettable, so esei e turista ta buska. E ta traha 2000 dollar di tip, Si, si usa su e idea ta un masterplan a wòrdu traha. Pero ki kua turista bo sa ke men? Un algo otro ku turismo di buseo so i un turismo ku ora ke bini Boneiru bo por logra saka mas sèn fo'i dje. Pues no solamente e turista bin ku pòtmòne mas gordo, pero nos tambe mester produsí un òf krea un produkto ku nan ke por hasi mas kos i gana mas dòler kas. Pero de idea pa trese Hilton. Nan bisa, ei pone calidad di five stars hotel. No, bo tin cu diversifique. Ok. Bo producto mester bira di cuatro, cinco strea, Si. pero bay pisca cu un turista cu un portmone gordo, laga na modo di papia un tip di cuatro, cinco strea, Ok, tambe ta un producto di cuatro, cinco strea. Ok. Oyente bo ta nia. Montani, un pregunta. Mi kier a pa splica e asunto di tanki un tiki mas miyon, pasobra diputado a bisa cu e tanki por bula manera aki taki. Tur tempo tanki bula. Un splicacion En cuanto di e produ e tanki e asunto di tanki cu nochi a puntra deputado pa e splica mas miyo no. Ya, e tanki nan di aeroport bo ta bo ta. Wak, na momento cu mi asumi responsabilidad di diputado y e cos aki ta cay pa loke ta regarda e parti di siguridad bou di gezaghebber, discusion tin pa hopi tempo caba cu e tankinan ta insegur. Mester drecha nan. ILT, ku ta instituto ku ta hou toezicht i ta kontrolá ku por pone tankenan na kadena, awe ningun avion ta ta baha, bo tin mas problema ku ku entregamentu di kombustibel na Boneiru, a bira un issue i ILT a bisa tin ku drecha nan. Nan ta nan ta peligroso. Anto e trayekto ku a kana di drecha ei, nos komo Boneiru a pone sèn i nan ta drechando nan, nan ta kabando pa e tankenan ta na nivel. E ta peligroso. Esei ta e dos ta ei. Exacto. Ku OTB ku Curoil a schiet voor dies miyon of ta kiki. No, dies miyon no. Mi sa, el a schiet Mi sa cuanto Pero en todo caso, el a E suma ta, pero nos como Bonaire pone un punto pico miyon. Pero esei significa pa ke drecha dos e ta ta tanke. kla. E dos ta, esei ta e dos grandinan. Esun na airport. Si. Nan ta kla of kasi kla. Pasobra bo ke nos a bole pone of nos mester pone ainda mei miyon mas Mi sa. fuera de Pero awor un e punto pico tin ku un nos a dos, pone. tin un dos tanki mas ta bini. Pa brandstof of ta esei na mes. Mi ta kere lo ta bon nochi pa na momento nos pone reunion di comision fiho nos laga e grupo di OTB bin splica na placa chikitu henter e plan cu tin na unda tankenan ta bin etcetera etcetera. Oyente bo ta e ultimo yamada oyente. Bon tardi nochi da Betty Dal con bai. bai Elvis. Con bai Betty. Asun di tanki mes mi kier sa tico tambe locual cu mi ta bay puntra. Bo sa a subi riba e tereno mane bo colega Edison Ellis a pidi pa e ILT ku tur hende subi riba Bopec pasobra wak asuntu di Bopec no no tin e raport di ILT ni Gezaghebber no tin e UN no tin e kon bini laga nos bisa nos ta laga un Bopec asina bai Elvis bai wak un tanki no ku mi kier sa mi sa ta kuantu liter di petroleo ta zeta comestibel ta bai den nan kon ta laga Bopec ta bai asina ei mi di dos pregunta Elvis Hennyson a keda deputado te na final of bo ta bai cambia despues un aña pasobra esei tabata e palabracion Danki. Un danki y te oro. Dos pregunta. Si, bon, pa cuminsa na e ultimo nochi na momento cu mi a baha como diputado, un di palabracion cu nos a haci interno den partido ta cu un aña prome cu eleccion lo mi drenta bek, pero atrobe esey ta un di e opcionnan. Tin mas opcion. Mi por ter keda den Conseho Insular, mi ta buscando un tipo di trabao cu mi por combina cune. Dus. Laat mi pone esei aki, lo ta mas viabel bo hende ku sinta keda sintá. Pero nos ta wak un aña promé ku elekshon kiko e situashon lo ta. Esei ta unu. E parti di Bopec, Betty, Bopec ta sektor privá, e no ta di gobièrnu. Nos ta hasi nos bèst komo gobièrnu ku nos por yuda, foral e klase trahadó. Pero Bopec ta di PDVSA, e no ta di gobièrnu di Boneiru. Mi tin un pregunta, unda e asunto di opcenten ku a keda primintí pa peskeria a keda? Kuater aña a pasa. Si, puntra Kolegio Ejecutivo den reunion ultimo ku a pasa di prome kambio di presupuesto e pregunta a wordo hasi y a wordo contesta pa Kolegio Ejecutivo ku tin kuater bes ku tin kuater bes 150 mil dollar a wordo reserva pa e kuater areanan ei, pa LVV, pa kultura, pa deporte, Pe aña aki? etcetera. Si, si, si. Si, seiscientos mil dollar, Den presupuesto di binti binti i un el a wordo reserva, si. Anto ta cobra e e e e e tres cuatro miljoen e aña aki Tabata ainda? contesta Ma kere di basa Kolegio ma kere Ejecutivo. basa stelle uit. Nos a nos a schorten op belastingennan, pero nos no entra un afstel. Ah, no, mi E sa. ta riba nos presupuesto ke ta bai. Oké, ma kobre. Ke e pregunta tabata kiko pasa ke sènnan di opcenten ku mester a bai pa El a wòrdu entre otro. presupuestá binti binti un. Si, ke mil seishent mil dòler a wòrdu reservá binti binti un aki pa bai pa peskeria, agrikultura, krio di bestia i Deporte. i deporte. Oké. Bon, Elvis, nos a yega na final. Natural dor bo a keda hopi tempu afó ta nos mester bini bèk pa nos sigui atendé ku e partinan, no di gobièrnu, ora ta e partinan di Konseho Insular, kon abo lo sigui aportá den e Konseho Insular pa loke bo a laga atras i ki preshon lo bo pone pa nan sunan ku no a keda kla, keda kla i si ta kosta ku bo a start kon ta sigui ku nan. Danki, laga nos bisa te otro un bia ku Dios ke. Te otro un bia. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.